Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirubo yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke soliguri liyake busani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonjolia 0788666662. Uya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegema inde aso gutwanchira kubari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru makitapa kerege lakini nkoira ni mahega omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
bwatia na bukurigirwa na kiro muntu. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obuyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero nechikolinga aso tebone ng'ombe bune yengiya Vaya konyana einsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imo kyobo kombe to semo gondo bweri nebisumwime Sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamora goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa petuel machin asomoro buri bubulimi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwe Technical Trade Institute. It's a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government. Therefore, there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngari imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa tabana ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngodifer po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritu kuri 5 chinsabiri chabutuko ime Yensoko TV oburoso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine.
We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Manjito morigeria bigita sengi Ensoko TV mambia bono no gusabano kwigina kwanenga kwabo kiribya wachakuru kuyarigania asemero byago yitko twatebete ngari tukeri bya jumanene litko lyogotebani ngatoboke tunyareto kwenyora nandinga ebintu birya guseganga yetasama gmaitungunya tore tokoyekerane korende asomoro biri tubwe Ensoko bwakirine kiga kinena nengo kwarigania tunyareto gusanga totebani buneke mambike manjito morigeria maitinga kwabokire naribo igo kogenda asemero muyaye naribo igo okoenda se nyumba yayo ruremire muigonga nandine kiga kinde cyo gwetuma etunyato wikirania eganga yetasama gmaito announce sorry kogotebinga swasomoro biri Ensoko bwakire etunyato kumanyiga tiari agendete kwene kiwa butambe nabigonyera somtanda ito Facebook nago tunyara boigo asense media ya YouTube tunyare tugusanga kuri no manjito murigere nakwariga nandingo gotibinga bwakire cebura butambe nkuru kadya nandemo
Asense moyende litikunerie 25 na rimu mutinyi yo gatano mwaka gw'echile 2025 na rimu no kugena kwa nena inchi na kwabo kirubye mambia bono litukeriga lia Super Tuesday na mangagendera tokorega ne mambia ya bono turatiko sanga gochakira bono gwika chinsa isato nechidaika 30 ayagendera tokorega na etirina bwigo ayarachi kubwatia emambia ya bono erikwenekiana na enkwe manyore aliagenderete emambia bono nabo igaso gusanga sobwamo ase ugotume ujumbe yago enyenge nabo igena mbora ati gutumeka so gwake simini gere noti isano na ibere isano na isatu isano ne momara gatano omwerio beka isatu eriteriane Ishmael Mogere igore na renge inche bweka kurinde aseria rero okorana nyasaye unganchire nyasaye onzeseni litinde inche bweka ime ye studio ngaibono kwaringe igoro abalinde Ishmael taramanya sinari ngiri tukuri igoro eke gineri twari kubutora naye ngai kwa irite eke kipatire ya nera ni maete na tali motie nyoyo no nye ne yo ka ne nyone yo mwana no ne atate ya mama na bana ba minto bon spini maete no ndeteyo oibule twili tukolinga buneliga igeke kie yunayo racho tutaina ne yaki yaringe tigantigara akigo chirote yumurigeria yake ine yaki yaringe kore ne chembiande igoro nabwata masunya ke gorero ndo chimbiande onyasaye wancheire obosio ndo china konya koligenta bole mbiye bole gukuragira bintu mbirororo kolera nkoyo asole wate akolera nkoyo ya kolera nkoyo asole kagete muntu gani koligenta iganke batitari nje ya kibatiru muntu momwamu kibatira bambwe kaineiga bono okorara marabali yo mwelio ni ntutu abekere twansipi inwe mwachakere tuni mwachagete kubombwa kuru muchakano Wanjito murigeria kwa gwera no minto Ishmael andambira kirere togoteba ngatari mangana kebati next time try eba korate bana uri ugukurama usoko kwa chicheli na kokochoria uina rure umusani bwekene uri ugukiro tari kokotebia na kiokororeka nyoneke rubigete yanga ngakiende nero konyorana nyone ase bali bara asichinywomo okonyorana umugaka gosoka guchiabu ekera achire umirana no musani racha kumutaina yanga kie kuabeka kuru nyumba barabara bagochorera igembire tina umuntu narugwa matemu kuru nyumba erabani nchira bikembera ndi tande betusembi yandi nchenda bikembera asene kolegera ne chiri tumaita sesemeria basubati musubati tukondiri aresoke nande kene konye bali n'umuntu nyumba abeta mubuli na neba na mwisi 10 nusi mumuromino gosi no mongino mino na somo ga 10 no tagende guikoba buli na kioro chimame ke koro tekembia kuri na kioro chagashati akana kioro chenkorolekana yani goika nande guika moirane wardrobe mara gatatu engakiene ngocha muri mwatorete robo kumusana awase wardrobe aratigante oyininche nguchana Mwana tawate sawari kuikonyoro yani nchoma yatekina aboka obongo bana ngo muri maite ne shati ngobeka ne liyale na karonya kamwamu na gashati na kwa kambege teiga nande tinkonyara go change aina bora abeke ore nyone usina kachwere getusiga sunye tasi nini nande beterelirane nande keru kuirana eko beterelio change kerekemo guchakira cheerings paka nyone ne lip balm usine lip balm beka guru kwa kusena ki paka nyone ne kerekemo go change bake wasali repeat go change kerekemo guru baka insi no manjito murigire nande tukwaria ne asomuro bire soko bwakire ndo chimwabikira ujumbe ga sensemu ya Facebook na bagase namba yetu studio 07886663 nyeturabekorwa kora so ujumbe yago na mukogenda kubekaga gwa somtandaito onyare ko gusangana intubego asense media WhatsApp unyore notore boiga togotebya butambe kwabekaga clip kagoiga ase 30 seconds wakwana na into manchito murigire na bote bingani kigendete kwene kiwa gusota ikerengero kyago cha sita singitu Soko TV kuri Ishmael tiana chaka na bali bara somtandaito Facebook aigando cyo mwana fugo mutangani rero ngucyakira bali babigite abatangani togote banambe yemo omwana fuga goteba kurwa magenche masogwa wakire byano ndeme yo morobiri wen Soko TV musorbe good morning Diana na Innocent Ewono rero ngo batebinga Diana na Ishmael Innocent no mutimo kakale actually oyo retari mutimo bado na celebration yale na etimu elia ya Arsenal ya Nyorobobui igo bado era nigagenderete no muchengo ko karara yane muchengo witate ko chakera rero goikari tukoria Jumatano next week Saturday umuchenga kale tigabachenga singencho ntumaite nande ngakienda bagoche kuimukio se bacho kanyaru bibonga buno yera gono ngusaliyo rebo bwino
Nekene kigia chireli mo turi kumanyerera nande ndikego chako kolekana. Sawa. Good morning Diana na Ishmael Krandeni sake omusorwegesu. Korana kuru Sit Salams Club kwikaga chiba soba ote watching live. Alex Boruma korana Ivasha Salams Club nere tinga ya Kirogo. Ote banga tokobwatera na mashabiki ons pia mambiengia imiyomoro video komo mbaka omorio. Omusorwegesu na ote bensoko bwakire neyemo neyaito huna butambe. Mamake Ruth, good morning Diana na Ina Ishmael. Korwa mabiria watching live no ali miyomoro biro mbaka omorio. Alice Chabani nera ote bakurwa chinche bukiete buyapi bana baski baso koradawa katari weekend soko neye moyo Kadiana na Ishmael kentoka kongo kibono mwabwatire umuliro pipi nande nanchire bana basi na naute barutu aso imeyomoro biro Salomo Nyoni Hirali Musioma Rogers Nyariki ena kumochere Fred Nyandika Musima Fredo Gembo Douglas Ogega negatia bande ngwika bonsimba mbasome aute na mashabiki on SPN Soko TV. Asante sana na begondo chirega mamake Ruto aute bakurwa mabiria en soko bwakire hakubolinga abanga ibale baso ire meyomoro biro Krandeni seke omusorwegesu bana baske baso Christine OG Penino Kangi Chinderu Chiemboli Joshua Munguru Ishmael na bego eno kumochere bana baske baso aute batuko pamoja mamro minto nyasayo ngachira na ralirit kolinde tugwa kenya sanga ya mono mama kirutu na daute babana baski basubwa kirebya no ali meyomoro beni bakomoiro no koirani Josephat Monsoni ne daute ba Josephat Monzoniki Kurwali Mor mabroke daute ba Tiondin na Edna Kemto Joseph Ondanya. Asante sana. Ana kumochere shikamo ensoko nyasayo nganche na ralirit kolinde kurwa isabani boda atabangani gako ganiria boro kwa bonspi kurwa boda Hira Academy emambiengia na bega ote bababe komo kiasa masomabo na liama tukabo yobogima bwa mutwara chikoba amaya asa ote ba commenta mono aba iboli bonspi baine kibuna bana kogenda barasi chiskuru no nyobogima bole upside down bogime bwa kongire yabere bobe oboli abantu ba Embu iritkolie garomba korete gento gete kole na into chiko yakwanira kurwa sechi county ya Embu chisemo chenya ururu Nyeri bintu mbire byakorekanete gali asesemo yokurobekana abande bari umugiro igiye ko mochkworo kina bintu mbire byakurwa se enseme yine kikeli na chaka gote bana aima chako sekega na ndiko no moko korra na kurwa sensemo yago ebintu mbya bire na bitaba buya Ishmael bagote bange imambyo betoseka itkulia gorions pio gutwali gisani kwanze nje Diana mbeti ngichege shonta kogete omaina twali gisani na the all day kurene no kwegera abantu bago chabege nabo asinge nchunga kiendenere urabuke kemambyo nyore na ngobegete sura esurelie meremo lakini gote minute na tigote minute litukuli yago na bari gosere kugusoswe gari me conduct gosenyone no montere ba mwetane bono mambia iga una bono yonali nete garia ncheni gona iguna na 50 lakini kero na ikira segete igari nengari kumora ke message na ki abamtaka 50 kago ngaka nabo twachaka gochanda no ntebina nande we comment 10 bono tina manyana 50 nigo ya uchoka yabetereri namenda taguotiga mwe taguikinjira aguikirinjira bono muchano nchembwa tomana no lina ekero na igubya bya matane ekero na tegerera bya niko na ngwa igubya uri shaka ngwa igubya au kuyokora kuna igubya na iguna kina na 50 aganetie ngakane lakini ekero na ikasigeto na iguna no 60 bono maite ikumire uchikomucha kwa mokonya kuchaki na inde naringe nchibweka kinkirete igana inde nanyora no musubati uno gakara suchimaiga yanu karotena hapana njera 50 na igwa na nera na akanire igona manyana naringe bobe talinchi gweka naringe bobe tali aibika asense moya ndo kurukura na first lady Doris Nyagaka kuru asense moya Embakasi pipeline agota ba Kenya wapi Estanyaboke Vincent Mumanyi enengo yobukima abonegati abari akwariga niyo mambi yabono nabo igagotura nabo igakuganirira litukoligia Nyamori Mogadishu Jackson Nyakieya B Waka Nicodemus Chogo Jonathan Rogito Chindaruchia Burabu Damaris Mogoi MDM Pauline Musa Nyaundi Sheila Kemuto Mukogoti Onyangaresi Kefason Bosire Rietenyi Baraza Jones Amenya Damaris Mogoi Kennedy Saka Omwana zilizopendwa Anthony Ragori Dennis Karandi na Salome Onyoni naboigo Toto Lakisi abuna si ensemeria ya WhatsApp ndochebego Jessica Morate bensoko bwakire kurwa pipeline watching ekebino kombo bwakire bya live watching kurwa bo mwaga Monyageita boigo Moses Omwaga following kurwa chinsemo chakeroka boigo na rasi namba 2 studio ndara soma egatiba batumira trenda soma tumuko ataba Diana bwakire na Ishmael ensoko bwakire
autebanga sawa sawa naigure tiana riri taria enough tariki bagendi sawa sawa alafu nsoko bwakire Zakaria Moma kurwa chinse muchaki kuya gotebana abokiribia asomone ne Nyasaye kurinde Ishmael ngogenda turi guchisoma nkagite tokorenda soma tumoko tukwirana elio twemanye ayagendrete gokorekana emambia ya bono nabago tuchikwendera kwemanya amange naboigo alia arache kubwatia naboigo asensemu yende baadaye nimete chinsa ibere tucheswa asensemu eria ye chingazeti emambia ya bono sasa Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena ishiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igole twe. My name is Albert Omariba, the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi.
manjito murigeria asentunde ya kabire nigo tugoswa sensemo ya maya turakumanya gati yari agendeta kwenekiwa kora chingongo naye kwanyarago kwemanya kurento gochaka bene nigo litskori igoro mokonyi bo muri bensi ya Kenya moske kidura kindiki atebete bene serikali yabekire merobere ochkwenekia mnango skini ere birengo bitsemi emeyense ya Kenya manjito murigeria turanyore nkwana ya kidure kindiki Omokonyi bwa mraivense ya Kenya omuske Professor Kithure Kindiki nigo litsukulero nyakabaga kora kwigoro gekirasi eki yekiaga chinsi kiganja kya NCCDF asiskuru ya secondary ya Geturi igotoka ime ya Mosocho bwa kitutu cha North County ya Kisii. Kwana chinga kiecho nigo Professor Kindiki nyakabaga kora mne serikali ya Kenya kwanza yabekira umurobere mekirano yogo kine bokorrebwe chisemi sokwena na chisemi chikirani cha sense ya Kenya. Wakati rais ameapishwa 2022 huo mwaka budget ambayo ilikuwa imewekwa kwa serikali kwa sekta ya elimu ilikuwa shilingi bilioni 500. Lakini kutoka 2022 mpaka sasa kila mwaka tumekuwa tukiongeza hiyo bajeti. Imeongezeka kila mwaka. Sasa hivi mwaka ambao unaisha June financial year ambayo ni mwaka wa kifedha ambao unaisha June, tutakuwa tumetumia mwaka huu bilioni 702 pesa ya Kenya. Kwa hivyo Rais Ruto ametoa budget ya pesa ya elimu kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700. Na bado mwaka ujao ambao tunaanza Julai moja tutaongeza itoke hiyo bilioni 702 ifike bilioni 765. Chinga kechicho nigo Professor Kindiki nyakabaga kwere merobere serikali ya bekirense masugo kinyo bokorire ase chisemi asumurobere competence based education nabigo murobero CBET erio waenekia abarimu abange ngoli kwa bare nabigo gokinya obokorira chiskuru aime ya Kenya. Na wazazi hawakuwa na uhakika na ule mtaala wa elimu ama curriculum ya CBC ambayo siku hizi tunaita CBET, competence based education and training curriculum. Watoto wengi hawakuwa watajua JSS itaenda wapi. Mambo mengi watoto walikuwa wanafahamishwa wakienda nyumbani, unaambiwa tengeneza gari, tengeneza meza, tengeneza baiskeli, na mzazi anapewa mzigo mkubwa kila siku. Tukabadilisha hiyo utaratibu. Sasa hiyo mtaala wa elimu wa CBT sasa umenyooka na tuko na transition mpaka senior school ambayo inaendelea vizuri. Akobwate kanano kori kwa borokia nigo bono Professor Kindiki nyakabuga kwere serikali niyo yabekire merobero mekranu abasaba mwetania chirubu emeyemo banyakaba kori kwa nabigo obwagachwe birasi nabigo chilaba edo ukine bokorira chiskuru echo. Already mpaka saa hii tumeajiri walimu 1,100 na mwezi ujao tutaajiri wengine 20,000 tufikishe walimu 1,120 ambao wameajiriwa na serikali hii. Nakobwatikana nogo kinya chisemi cheskuru chobubundi nigo Professor Kindiki nyakoba ko remero serikali ya bekirensemo yago kyanya eskuru fees kwika chishiringi chirubu 53 nebere ede kwana kyaburiko banki kwerikia barasi chikosi cha maboko chirabakonyi kwerikia karo ya Technical Training Institute kutoka shilingi 1,105 kwa mwaka tumeipunguza sasa ni 85 ama 87 kwa mwaka, ili vijana wengi wajipatie elimu ya ufundi. Asebono Professor Kindiki anyakabaga kwera murobere bo wakana chibesa as university edio kwenekia amasomo gwekirani warasinchirinkia. Tumerekebisha ile mfumo wa kufadhili vyuo vikuu. We have changed the funding model of our university to get away from funding universities depending on the courses they are offering to funding universities
by funding directly the student according to the need of that student. Tunaiita student-centered university funding model. Kutopotelea Ensoko TV kurasi skuru ya Geturi meyabunge kitutu cha North County ya Kisii Chempethuel Machin. Gotikana na yo bwatkenene chisemyo mo waziri wekiganche kenene imeyense John Mbadi nigo sokire na kwigirira budget yo mwaka w'echile fuibere 2025 na ibere chinga kiboy gasesemo ya barayi bari bakwamereria serikali na barabwo bagenderete kwamereria budget eyo nabo igo chinga kia bananchi banyoriri baga lyo kurwe birengerero byabo buna umuseketuline tinyambane agotumanya asubwagare. We are also saying that there are some provisions they were put, like transport of sugarcane was a mistake that was put in 2021, that they were put under zero rating. It's complicated. How do you even start calculating input tax on sugarcane? So to avoid the unnecessary computations and complications, put them under exempt. Put the inputs also under exempt. So the net effect will be zero. So there is nothing to worry about in this. I think those are just sensational. People who are bringing don't make sense. Gukwana na bariki bamangana amayano mwaziri bwekiganche kenene ye serikali John Mbadi asatebire budget yo mwako yoiga nigerengia na koyetoge buna nige murekerete chi sector au asebono amochirie abana siasa bari bagusegeta abananchi gokora okorobekana. That I welcome constructive engagement, but I don't welcome propaganda. I don't welcome propaganda, especially where propaganda is coming from senior leaders in this country. Let us call out some of these leaders because they should not stir unnecessary emotion. We have really gone great length to balance off things, to ensure that Kenyans are not overtaxed. And at the same time, we have a budget to support. Therefore, please don't bring propaganda into the finance bill of 2026. Don't hype emotions unnecessarily. When you hype emotions and you take people to the street out of propaganda, some people will have their property destroyed. Some people may lose their life. That is not the country we want to live. Chinga kiechecho Mbadi niga tebire budget yo nigo egochia gwikirania chi agenda chi serikali. But I would say we are doing whatever it takes to make sure that the resources are targeted to poverty reducing services. And that is why you can see the budget, we are putting more money in social cash transfer, more than the other years. Now it's about 25 billion. We are putting more resources in other social services like health, providing health. Education is consuming a big part of our budget. Yeah, that is the only way to reduce poverty. Nonya nabo omochirie bari bakomochiana kugikeria omoroberi bwa serikali omanyekante buna jituje nabo igo bakomochia egetambokero kya kyogokora siasa. And we are praying and working hard that the shilling remains stable. That is again why I'm saying those who are on us to discontinue G2G, you want to this economy to you want us to commit suicide with this economy, and we not allow. The shilling, we don't want the shilling to depreciate unnecessarily because that would be raise the price or the cost of servicing our debt from 1.5 trillion to a higher figure. But for now, 1.5. Leaving you with about 2.1. That 2.1, 1 trillion goes to paying salaries, not negotiable. You remain with about 1.1. 420 will go to county, minimum. You remain with less than 700 billion. CDF will take another 61 billion. Then cash transfers to the end of the 25. Primary health care will be 19. Then there is fertilizer subsidy, 18 billion. There will be emergency, chronic, and critical 4 billion. Capitation to 3-day secondary school, 54 billion. Capitation to JSS, 31 billion. Capitation to primary school, 7 billion. I have not even gone into buying equipment for our security. KDF, we know the budget for KDF is about 200 and something billion. I can chew the gum and scale the stairs. You know, I keep telling people, what I do with my child, what is it
that you have a problem with. On Monday, Friday, I am here working and doing my work. There's nothing that has defeated me. Weekends, I do what I enjoy. It's like my hobby. And no, remember, me, I was not removed from a lecturing. I was not lecturing before I came to this office. And I was not Director General like Mwanda or any other person. I was not like Christopher. I was in politics. You can't remove politics from me. You know, I think you can remove a monkey from the bush, bring the monkey home. The monkey will never be a goat. The monkey will remain monkey whenever the monkey is at home. And all the characteristics of monkey will get seen in your monkey that you brought at home. Nkoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Wanchito murigeria tugusika mutweni ge kiama gya Jubilee gikoragwa no yokabiro muraiwense Uhuru Kenyatta no yokabiro mwaziri Fred Matiang'i nigo litukuri igoro babete bagokoro kumera na ime county ya Kiambu ase ukwanira emerobirie kiamekyo amana mabunge be kiamekyo kurwa chinsemo au asinkwana cyabara yaba nigo baboli aba Kenya baba maisobanyare bakurenda ense ya Kenya chinga kiboigo muske Fred Matiang'i na rabetega kuboli aba Kenya abanyari bakomoko boko ednera nyari gakorenta monchorio imiyense. Rais, kwa ruhusa yako sisi tutakuwa na mkutano na viongozi hawa. Hata hii maneno ya kuangazia finance bill 2026, we will have a seminar ya chama. Tuende through the bill, viongozi wetu wote wale mashinani na wale wengine waelewe kwamba wakati tunasema la ni kwa nini tunasema hivyo. Na pia tutoe mapendekezo yetu because we are not just a party, we are a group of people who are interested in the best for the country that we live in. So we'll make our proposals also in the hope and respect that the structures of government we have in place will respect those proposals. Because mambo mengine ambayo yako hapo is untenable. Our country cannot go on in that kind of manner. Nawahakikishia, I will not let you down. I will not let you down. And you will not be you will not regret making this decision. By the grace of God, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, I promise you, I will step up to the responsibility. I will carry your hope and expectation faithfully. I will carry your character and your aspiration that all of you people, led by our president, want a peaceful and well-managed country. And I will humbly, very, very humbly, work with everybody, all our brothers and sisters in all formations in this country, whether they are in united opposition, Linda Mwananchi, na wale wengine wote. I will sit with all my brothers and sisters, provided we are traveling one direction to save this country from the madness that we are seeing going on in the country today. Tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda tukiwa katika safari hiyo, na mimi nina hakika what will happen, Reverend Ndewa, as you prayed here, what will happen in this country ni yale Mungu mwenyewe atatuongoza tutende, na tukijinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, his good will be done, and we will get to the destination we are seeking to go by the grace of God. Naomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Uza sera. Na mimi nawauliza, hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera. Tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi, na tusibague wananchi. Arenayo magega yomoga ka James Masaki we miaka 52 nene kurwa atente yomochie Onyamira koba ase miaka 10 nemo atari konyara gotara bono niganyorro bokonyi gweterase ekiumbe kia Philemon Morara Apiemi Foundation abu asabere kagusirwa nekerogo kelia kia bamenyete no barema abu ase bono akirimbia mono oyokorigie kerogo kyobo senator ase county ya Nyamira Philemon Apiemi naboigo aseboigo agendere gusaba obokonyi kurwa ase abakenya naboigo abarai komusira elio ko elikonyora usigwikerania ebesa eliaganiri kurwa nyagitari eyuere shilingi chilifu
chifu chimya isano buno musekete Stephen Nyarikembonde agotumanya asobwagare. Ekero tuika tente ime yo Mochio Nyamira igo tukumenana no mogaka James Masaki oyobere gakorwa arase myaka 11 bono aiga nigare getanda atari konyara kuimuka maega yokomanwa gento kyagerere buroiro bukumubeka borere Maria Tangor Gudamaris Masaki aiga ro seito njine yarokene ne yo Mochio uyo rwari tentata obere gakorwa ara for 11 years okoro koririru implant nye hip ono twatumire binte binke twatigaire gusa because implant yere expensive tokwenda chine kitali chinyinge bunabone twakorete Eldoret St. Luke Orthopedic and Trauma Hospital then ebiri yange kitali nero rene ekwaro mugako yubono iga usinyuru gutara obairu gwitandika se myaka 11 obari rukane oetire nyagitari terinda nyare goteba ngaye oetire Nyamira Bosongo oetire baka wasisionsi baka bona chiteko enda se Victoria ti private no abwa bareretu bono tabwati kogora gocokere cyuma garusibwa bono no ari gitanda munyagitari agocho musibia James Masaki narene kya kogokera mega yekiombe gitari ya serikali kya Philemon Morara Pemi Foundation komoretera enyange gose wheelchair yuera cheko bage komokonya iri okwegendereria ase amate yae nabo igo abanyakenyoro parareimbia mono foundation yeyo eteneneire no yokorie kero kyo baseneta se county ya Nyamira Mosike Philemon Morara Pemi aseberere teneni kubwatakana onesire yeiganga mbajiko banere ekero arachi gotena ase kero ekya somwa ko 2027 mali bolere kurubuna twagachite yange 7 months tana kurumu nyumba asoke buchasu mugaso tukaruo 3 weeks ago nyakitari tana korra mugaso tana guska bono tukaliginga Nyasaye ngo tokonya ali tuliye ewiche egere musoki kuru nyumba emorete isku then tuka reach out a foundation ya Philemon Apiemi bagatuigo bagacha n'abanyagitari babo baka digereri umurwaire bakatene bwenere tai wheelchair. Then I'm surprised, I'm so happy this morning twanyorire wheelchair bono mugaka nabagocha kurusi nyumba tuso kama nerore tairwe kiruge kigana umugo oyo kurikyo bo seneta Morara Pemi abaminto gongo teba ngambia mono muna mwamara nandi mogendere kwana abande nabari mwaire tiganya sa barende amorende nanda amoseseni ekiroge ka kurikia akenyore ikiaigo tugwaka muya mono uyu Morara Pemi twakire muya mono nere bunaga nitianyore ekiroge iki tikomone na mutanga nikiagero monene neru kurwa ntoli na kubwa ukakwane so mwishimigo yo minto Philemon Morara Pemi otoire girike twakire ngambu ya mono nonye korwa obokonyi obo bo Mosike Philemon Morara Pemi bwe wheelchair gochia se familia yaiga nigo nonye boigo yesokire koboringa nerebuya oyore no moyo bwo wancha boiga gendere ko yesira ase goikabonega bwate biri ya nyagitari yere nusie million ase basamire mosamari onde bwensi esoki eri abasire as a family bono iganto bwate oburemiru bwe biri ya nyagitari ira around 1 million sharing 685 tugaka ni chinde bono gantu gate sote chia 500 tugendere tugwakana bono we are appealing anyone yura twaro moyo bugwanja atokonyi ne bir no munye gitari na rugucho na daily basis oicha ku sibyo mugako yo nago ko digere diri hotel Stephen Nyarikembonde Ensoko TV tente Mochio Nyamira.
Manchito Murigeria tutigata se county Nyamira nsemo ya bananchi kurwasi nsemo cha Ongera miyabokira bungiano tumugirango nigo besokire nagotebanga nigo babeire bakombiwa nabare kurwasi nseme cha se kagitambe asibatebire bunambara magendero andonsi kurwa baba gochora baraya bokorene nigo batebire ngamba chigo choro barayi bari baranyari bakobakonya nabe gukubikirania amagendera nseme cyo cyabokira noti mugirango Asa Marieta Gabriel Okechi Nkorokwa. Yes. Kituo station kituo ni Ongera polling station. Yes. Lakini Ongera hapo tuachande kile. Tuko na shida mingi. Tumebaguliwa. Hakuna kitu mazuri ambayo tunapata huku. Kiangoi tunarudisha kwa sababu mmoja mawili matatu ambayo Kiangoi yalifanya inaonekana. Barabara alipasua mpaka Magwagwa inaonekana. Saa hii inatakikana Kiangoi akikuwa kiongozi hata uizi itaisha. Wametusumbua na uizi wa ng'ombe. Hata jana mama mwingine aliwalikata ng'ombe wakapeleka ng'ombe ilienda. Sasa tumekuwa wataka tuko na mechando kabisa. Kwa hivyo tukisajaribu Uine umumura wataseke ase ndoto mugurango mwezi wa Kiangoi njetiri gotemeka nje no mare mwesiba era undi yeye yonde to kwa ndo barayi bo wagona iga kakite boisa ini mbori go konya abana mbori go konyaka enaro gateba iga onyakire omwezi migwa Aki umuntu gokonyira umwana kurikira umwana unyara gokonya igo oke paseri gaki paseri nchiyo esikumune ya matongo erangi bagete igo ngiti bigotemeka nante tumubugata bija kabisa tene simba bugata bija kabisa nyonyeje kwa habugata bija kabisa abantu bami ntaba ngina muri iga umuntu gokonya mbiri no kurikira umwana ngumya toka nyombo etukiri tuko abana basomye Omesigo muno kwenda ekuru yane nkuka saa 11 mapema saa 11 Kya Marieta nenjo isionkware kuruborabu ari Kiangoi iroti mate ase Kiangoi yo mintatu omete bara ebare karamo kitogweta tware gotariru ne kibunda twagunse Kiangoi yarai Kiangoi yarai abakeira rende ntoba sakubuguna endeke tuoki kamatongo totene ne imara ntobo kongo ya bedwele omokeira bwansi piesa beta gakitu nyore Kiangoi road abanginekera bakona nyagetari ebako mukuguna ekiguniza ingine banyorera abamanjira gakia machoka Chusiga na chiko buchari basonuka nyomonto kare gotirimboka batamaneke buyikororoche Kiangoi road karibu Mombasa Mombasa rafiki yao ntobwati amache otonyore buna abakeira twajandikire 47 years ikeroko kerogoro egente kikiabagirango tokwererani gaki miaka 47 nje nari gusaba abarangi mura abakeira mumanyenga gaki miaka 47 gaki moto yetano yuka tuabaire buna abasibwa na intu gaki nabagirango njiringana linene nari gusaba na intu gaki out of 47 gaki moto yetano yuka gaki enale kusaba igarigire yongo kwana kurumatongo engakiye omwezi migwo korukwa Joseph Kiangoi Mombasa na atigete liga sie bare korku Kiangoi road kakitware kwanja bono iga igere ya maram atobekere ram mata ne out of 47 gaki abantu baro kurumotora na mabere amachi gaburite matongo aburite njoro ensinyama ya gukura na bamureta bwati twara chenje nirimo gaki iga abantu bamintoro koronto bangeti Arena yubo gotugotira se county ya Nyamira muraibo basubati me county ya Nyamira jerusha mumanyi niko aisokire na kugikirie bororo ebikoro by'abana abana bakecinyaruka nabo iga basubati goitwa ime yense na monase county ya Nyamira asaruro ko boria gokia serikali egetambukiro kyabangu kuimukiwa erigo kyania ebikoro ebyo bali mako itabana baito abane bimwerere natengenje moko nyitinya sole Moto le buyaka bakora bintu bibiya. Natengenje mwajire poliya ama shetani. Aya mamenye tena yaro. Moto utabwaje ba shetani tako itamwano bande. Kamuranga
demonstration kwenu, kuambia tabia mbaya, kitu ambacho hakitaweza kusaidia watu katika hii jamii yetu. Mtuambie, sisi tuko tayari. That is why we are your leaders. Lazima tufuatilie na make sure that our people are secure wherever they are living. Na kwa nini soko keisani? Wana kuba kwa niranda. Kwa nira bagambi bantu bali barenga. Mwara mna bali smart. Kakia bagambi mbiyamon. Thank you for the good work that you are doing in our communities. Na abasoro ira bagambi bane. Muna mwigweta abantu bakorera sebinyoro. Wakanyaro norevo. Kamuranja timomo egerera. Ekiara transipi utakaenda komekishwa kero yamo mukibaboni nyata moeda na twakomenya. Utemona tabane baitu bosobaku. Bani ni mwanja waleta. Wana usingonya kuera kunda. Eko nguna bana abantu na ifuja na barokati sweetheart. Arkana ba mama ko chikonde na more. Na tato konye. Ko muntu bwanti tabantu. Omuntu bwanti tabantu na ndo maite mirima yetu ne yabantu. Na basoro ile. Injemura mwanda ile. Muma yetu ko kungu tabati kabira. Mukuna bate kabira. Menye bya ekonya abantu kero kya maya na mabe asejita ya tata Mwanjito murigeria tokoira na kaunti ya Kisii nigo museneto Mochoro Muske Eso Kinyuri hagendete kuboria abananchi ko babantu bakwarigania amagendero hayako korwa ne kyama gya Kenya Kwanza gose nabarai barase serikali ya Kenya Kwanza gukwana aguritsukuri igoro imeyage turi chinga kicho kwariganirwa gwekose chinga kicho ko igoro gwekirasi gyekerero no mukonyi bumurai wense Muske Kidure Kindiki nigo okenyuri agenderete koteba bunanige serikali kiendete wikirania amagendero chinsemo au. Mheshimiwa Naibu Rais, itifaki zote zikizingatiwa, wananchi wa Geturi, wanafunzi wa shule hii na kila mtu ambaye ameambatana nasi hapa siku ya leo, ningependa kusema asante sana kwa kuja kujiunga nasi tukifanya kazi ya maendeleo. Na hawa watu wetu, Mheshimiwa Naibu Rais, wanapenda viongozi ambao wanawaletea maendeleo. Abantu bamito mwanje tyabara ibakorata magenderero. Ngoro kiwa mwanje tabara ibakorata magenderero. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ninapenda kukumbusha watu wetu mara nyingi nikiwa hapa kuwa mimi nilipewa nafasi hii na Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kazi ambayo nilimfanyia, na yeye akanitunuku na nafasi hii ya seneta mteule. Na kwa sababu hiyo mimi namshukuru kwa kunipa nafasi hiyo ambayo imenipa sauti ya kupigania watu wetu pale kwenye bunge la Senate. Nikiwepo katika bunge la Senate, tumesukuma sheria za wachuuzi wadogo, wakati mwingine ninapita katika mashule hapa nikitoa vitabu na nimeona timu ya Black Dynamos Geturi pale. Mheshimiwa Naibu wa Rais, najua wewe ni mtu wa moyo mkunjufu na utawaona vijana wale wanacheza mpira sambamba. Mheshimiwa Naibu Rais, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha tena. Utembee Kisii na tembea sehemu zote. Arugaiga ngokorare nemechiende gokora. Naende kiage ne science ya mito twachagete nero siasa. Toko nyakobwatia barai ngora mabono twanyora mabaga togo konya bantu baita stoko nyara. Sese mwende omwe MC we wadi ibeno Steven Arika nigatwarege karona babwatani au abo bare amonenya gitari ya Oasis specialist abo bare chi sponsor che timu ya Shabana negatie babwatani bande abange abwase boigo baikiranite ase egeti Kenya Drago Stadium ase umurubiri w'ibyo gosira bamenyi be wadi yae. Timu ya Sabane chete nkuma buna igasaria uruka era no ekale getieke gochiasa na bana baibeno timu ya Baswati timu ya ba akibalia bane basabane baka staff igo
kero monto twamwariganirie iche nainde iga kero gochigocha n'umupira gocha korora tonyora omogani bwesco koru Nairobi France Kimaso na rokale chief guest na Franklin Mieso na bakarabani bwesco igo mangala siasa zitakeirio igo gochori umpira orualigwe ogende gekogera abuna bwa abantu basomerete igoro imipira bagocha gwadi baisha abana baito nande torolenga abana baito mbara bakogenda training cy'umupira medical camp itukabwatene na gitarike cyo isana ibere egere toikeranie muroberi oyo twanyade kubarigania litukuria lero mwensi bali mwanje tekurigereri chigosori na bali muratake kurigererigwa asa marwire awao si abanyagitari ba oasis bagocha gutoka babegete kambi yabo gaiga banyale ko bakonya kumanya kirikende mora toke muigwete go basemebere yaino na mweshimiwa alika ya motebi ngambi ya mono asenye nchikwanya lego to beka tubwatera nese chigosori chonsi chigo toka segetie kya nyanturako ero twachire geiga ko inspector getieke kubate kana no mo roberi tubwate twabangire mutuge go chokorekana date 7 of June 2026 lituge lingo turatware medical camp turabe tukurigire marwaira wao asa abantu baitu bekinyore keitu keibeno ne binyoro binde bitetenaine anene mona so ko impact community ntobeke chingoyo gegechira chieswe na turatware timu itenene ya Shabana bote timu ya basaja ne timu ya ladies abo igo na timu chito changa gachibe no ward chia baiseke ne chia bamura erinde tutware ngoye yo ya grafiki abo igo ntunabo turaganiri bande bali baragani ko bwata namo na intwe aso mupango tubwate we tokeze erinde tunyara ko manya bikara Thursday erinde tunyara gukora kubangana barabubya aigo bono ngo welcome once community at large erinde mochamo tusiranese manganaya na inde monyara kwa sokia so bongeri tukeli mororokane sama roira itura aligereria na erinde monyara go enjoy na go support team cheto changa gaiga na bwe cha Shabana Tomurigeria boigo oyo muraibekia magia DCP Rigathi Gachagua nigeigereire oburendi bwo muraibense ya Kenya satebire buno oburendi bwo muraibense nigo bole bwengencho cyase aba Kenya na ndense ya Kenya niye maiga yo muraibense ya Kenya kobanganiga ocherwa chinsemo chawajir. I have, as a responsible leader, refrained for a very long time to discuss matters surrounding the security of the person of the president. Because I thought that if I told people that the president is exposed and there are so many lapses surrounding his security, probably I would endanger his security, which is against national interest. I want to say DCP and our leaders want William Ruto out of office. But we want him out of office through the ballot next year. We don't want him out of office through any other method. The security of the president, his safety, and his well-being is a very important ingredient of our political stability as a country. It is key to national security. The president of Kenya, no matter how unpopular he is, must be safe. And he must be properly protected. Because if anything was to happen to him, we would have a crisis of unknown magnitude. Not long ago, on the eve of 6th April 1994 in Rwanda, a plane carrying Rwandan President Juvenal Habyarimana and the Burundian President was shot down in Kigali, Rwanda. And what followed after was genocide. More than 2 million people were massacred. Rwanda has never recovered simply because 2 presidents from the Hutu
ethnic community were brought down. It is very irresponsible and reckless for the government to play around with the security of President William Ruto. President William Ruto is very unpopular, I agree, but I must admit, in my own estimation, he enjoys the support of nearly 2 million people. If anything was to happen to President William Ruto through recklessness, there will be political instability in this country. I, regarding Gachagua, do not want instability in this country. We have no other country and we don't want instability. We want William Ruto to be safe. We want William Ruto to be alive and to be well. We want to have the opportunity to humiliate him in the ballot. Yamana mwanchu morigelia asa yunegati ya gendere tego korekane mambia ya bono na yande arache kubwatia asabono toko kendase umutimo komo kene nyuma yoguraso umutimo komo kenturane astrach kwirana na bwego tia korigelia ayarase chinga chito emambia ya bono tuskare ne TV yao. Soko TV, ubuso bw'umugusi. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, n'ekingongo kindi cy'ensi ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchera y'obwikirano. Emanyamange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'umugusi. Ensoko TV, ubuso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao. Kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwato kuralia wokwenyulia ogukwa gose okubunchuria. Bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke. Asoliguri liyakibusani. Tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobunchuria 0788666662. Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie ase gari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapofikia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Manjito murigiria bugeta sinigia Soko TV asentunde tokate wanentunde ya gatatu nsemo ya gatatu nsemo ya gatatu manjito murigiria yentune twesemo ya gazeti wana nane kutinga kintu tuchiko kumanya gendete kwenekiwa asiga seti chitori tukuri rero butambe togotebya nga eto kumanya ari agendete kwenekiwa kurene kwanyorera gazeti eri bwanchi teri kwanya kwimanya asobwagare kero manjito murigiria nigo tukora chaka nimigane menene ase gazeti eto ya The Standard na bige gazeti ya Today Nation ne chino manjito murigiria oyo minto Ishmael nera kuire awotebinga ninki kegendete kwenekiwa kurende togochaka ni gazeti ya The Standard ngobono egotebanga stop blame games okora umiana kora rondoche egatiyo muraibwensi ya Kenya no murayo mukoro o muske Uhuru Muigai Kenyatta na iganeri tukuri igoro igando cheneri tukuri igoro mwanjito murgeria Uhuru Kenyatta ari gukwana gochia asomura ibwensi ya Kenya muske William Samoei Ruto asaka mutebinga kwibire ogochandika kwaba Kenya nande nigo gwikira boniga ogendrete kuraria siasa yobo nyomba satebre muna nigo ende nchira ya monaro aba Kenya banyare bagochora barayibali baranyara bakobakonya asobo chori bo mwaka ogocha igani gatebira aba Kenya babe maiso nandi chinga kiatebire ngana beteka gotibya aba Kenya babe maiso asobo chori bo mwaka wechiribu bere 2022 nabatebetinga umura ikibaganiri gochoriria nyare gakobakonya mwanchito murigeria ngochiko gotebitorenga ninkigeria bakwanire ase Awocholi bwa bete bagokora umwaka 2007 aiga nigo bagokwanira mwanchito murigeria nabego tokoenda se gazeti ekoro kwanga The Day Nation nera se togo tebyo mugano rero litukuri rero na igando chibo igo mwanchito murigeria nigo bagokwanira igoro yo murayo mukoro boigo Uhuru Kenyatta aiga nigatebiringa nigacha kiresegi gochase omurayo bono muske Uhuru muske William Samoei Ruto aigo mwanchito murigeria nigagukwana ekeraringa sensemeyemo ime ya Kiambu ndochene nsemi kurkwanga golf club aigwa gukwana na siasa bekiama gya Jubilee nabagegati abarayibara banyanti bagwikana na igabo igo mwanchito murigeria nigakwanira igoro ya uchumi yensi ya Kenya asatebringa uchumi eyo nigera sebirengo bigoro gochiase aba Kenya kolende boigo gaiga na boliti aba Kenya kwenekia bunanko babale maisa sobo choli bu mwako gocha boigo bolirie Kenya kwanza kwenekia buna gochire gwikerania abananchi amagendero na boigo gwikirania irachiri bakunyara bakurwera aba Kenya manchito murigeria aigabo igo niga batebiri batiye kona kumurutira chinkwana chiri bagendete kumurutira boigase gazeti ya Daily Nation manchito murigeria okwanira bari igoro yo muswada wa finance bill bwo mwako yo no mwako gocha aigabo batebe bintu birachi komenta maguri ne sukari amabere gose bintu biria manchito murigeria birengeto botugi
boigongo kwanira bali igoro ya Mariogo imense ya Kenya okwanira bali Kisimi na Bigefea chinga kito kwanira magoli ya mabuto guserigo ya mabuto mwanchito muri imense ya Kenya igase gazeti ya The Daily Nation nigo bagokwanira igoro yo comment ka wefea nichigote binga ninki bagokwanira mwanchito muri asbego bagokwanira igoro yo burayi Wumra ibensi ya Kenya unabetega kumachikocherwa asise machiria chawajiro manchito murgira ninchikote yasubaga rikorene tuyo minto Ismail Derara tuire kurwase gazeti ya Taifa Leo na People Daily. Ase gazeti ya Taifa Leo emambia ya bono ase EPJSiko kirikira orone sura yo kabiro murayo kana bwense ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta abwa seringana limwamurire Uhuru amgonga Ruto kerike kukwanirwa ase gazeti ya The Standard gazeti ya Daily Nation boigo na kike kukwanirwa ase gazeti ya Taifa Leo emambia ya bono abwo sebono achakire kumo murayo kana bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta achakire kumuragege chara umurayi obono na mono asuburayi bwaye yotra chikolire mambia ya bono ase obwagale na monekero to kwanira mangana bwatikaine na uchumi yense na lyagendere to kwarekana ime yense ainaro akwanira se gazeti ya Taifa Leo boiga sense mo nigo sabari omuraibensa sorogongo rwa Pwani egote bana rais hapa kuhifadhi eneo la Pwani yani muraibense olireira yogochia kugendera korenda orogongo rwa Pwani na boigo enchira arubereti korenda orogongo rwo ngwetera sinchira yogwekerania amagenderero aliaganirwe kiraniwa wetera se eira alierete orogongo rwo engakeria are korigia oburai abono asetareyo eligereti gochia koera eiga ase gazeti ya People Daily bune gazeti ya The Standard Nation Taifa Leo boigo naro nekike kwandira igasegote bana Uhuru to Ruto stop divisive politics and address issues yani umuraibwe oyo kabiro umuraibwe nse murayo kana bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta nigamuboliro murayo bono William Ruto atigane na siasa yokubagana gusogwatana nekana na boigo anyare gakoligereria na boigo ebiragiro bya byonsi binyare bikobana nugwikerania aliaganirwe gwekeranirwa na boigo gwa address issues gose amakongwa alia agenderete kwenekiwa ime yense eyuna gazeti ya The People Daily na boigo ase gazeti ya The Star ero nigo egokwanera amangana bwatikaine nobo chenu health reforms deliver dignity despite hurdles na mono aiga na mona se omwaka oyo gakaratorochie ase budget yo mwaka w'echil fibera 2025 na rimo 2025 na kabire na obachenu bochibo kwanere mono abu asagotabana kidney disease oborwere bwa kidney gose chinyigo ntubwatu burere bwa cancer matano care consume large share of funds ainegati ya moroiralia agocha atumika chibesa chinyinge mono gosekerekario obwatu murwaire nigo chibesinge chigo chiagenda aroro igo sengazeti ya The Stemambia ya bono barabwo nigo bamurekerete na gukwanira amangana abwatikaine nobo chenu abwo boigo tuchukwanira amangana abwatikaine nobwoncherali na mono asengazeti area ya Daily Nation emambia ya bono abuna asengazeti ya Taifa Leo na boigo asengazeti ya The Star. Boigo gazeti ya Taifa Leo yubutujini Ismail utaraswa gazeti bene ndochi batibanga Mudavadi wetangula nao wataka urais wono nande chinsemo cha Western mwanchito muligeria twabere tugokwanira igoro ya Homa Bay twabere tugokwanira igoro ya Mombasa kulinde bono Western abarbo batebiring igati ya Mudavadi na wetangula baba bakonyi bumuraibense oyo mabe kako choro igoba na barau bachake gutwara ukogania onye rukogania ko ni gwachake tukuru ase kiama kerikia ODM gwetera ase Oburu Oginga uyuro muraiwe kiame no ukogania kuno gwachakirete ase kiama kerikia ODM asorongo rwa Nyanza na Nyanza tukukwanira gaigana ase semeria Luo Nyanza mwete Nyanza nene tubwate of course yabagere mate abantu baruche lakini wekera boni gankwaro chigoro mo senator we county ya Siaya Oburu Odinga agatebana erbono ikirugara chikurwandera so mwaka ogocha eganga yaye nene no koligie tunda ya kabere yobo senator na ndatebete ngo ikari dekirgo kiae na ikego no governor we county ya Homa Bay Gladys Wanga na eratebete inchekero go chikurwanira nande aso mwako gocha timaitingi kiagerete gusengi kia bete
lakini era naigweta gotebanga ekiroga guchikuruhanira nobo governor ase county yae na ndo betari gukwana gakoro specification obo governor ase county ya Homa Bay dotorochi vitu vichenjanga una bagoteba na boigo asense mwende asense meyo ya Nyanza boge karakeria tokore kura asense meyine eliana elietandiri abere bago tumeka sana ikiamo kerikya ODM likorukwana Linda Ground bono balitigire batebete n'abantu mbarororo bacha bakabayibana bakabayibire elieteli ose bakakobese elieteli bakobesete bakagenda baro bakaruka umuroberi obo Linda something so bono kera bono iga batebete na bono batigane ne elieteli so that asabarwaniri bonse pya bomuno mu MCA abena no mwakilishi bwabangi no mugavero mu senator umanyetekero keri bakwenda ba printer ebene chigo finish t-shirt ngutakare babeka slogan yelia igo abet ka clarify so that uyo ganiti ko kore bintu bya merchandise abeke slogan yekiama KODM iyo gatabana tuko tayari tagenda kubeka Linda Ground bintu ngona goncho libira lakini ntupotambe ngento totagete the best kero manjito murgiria tugu kwando mugano monena urase gazeti ya Daily Nation okwanera igoro ya Uhuru Kenyatta aigo manjito murgiria nigoli tukure igoro abeteka gukwana na bananchi ase county ya Kiambu aigano chiniga gotebia abakenya nga naba woneti naba kaneti tubo basikomochora omusike Ruto kurende mwachukongiwa aigaga okwanera manjito murgiria Kenya Kwanza asaba tebiri banyare bagwikirania amaganio ya bananchi boigo banyare bakorigeria uchumi ensi ya Kenya asaba gotebanga mono nigo bakubwata babwaterana ase obunengi bogendete ko ase mwanchito muri yangu sabo kwabira asokorobekana kogendera tugakorekana imensi ya Kenya boigo babe bakorigererio muswada we finance bill yo mwako yo 2026 2027 mwanchito murigiria kochine gotebi mono to abatogo kwanira nchiko gotebinga ninki finance bill yo mwako yo ego kwanira kurenda iga nigo abeirega komogikirio moske Ruto asatebire buna tariko igwa ekerero kyaba Kenya ogukina gwa uchumi ensi ya Kenya naboigo ogoitwa kwa abantu kogendete kwenekiwa imensi ya Kenya asagote baniga agendete kumulaumu herenera kubekera chiblemu togotebaga igo manchito murigeria oyu Uhuru Kenyatta goteba muraibense William Samoei Ruto niga agendete kumubekera chiblemu igoro yo goncholia kwegatia barai naboigo uchumi ensi ya Kenya kuri nawo tebanga ekera mutigeta soburai uchumi niga ebegeta sagia kuri no moski William Samoei Ruto nero yekinirie ochia asebirenge ibyago tebanga niga gerire binte binge benyale bikomenta kaiga boigo manchito murgeria niga ko tebe abakenya banyale bakoba abangaini asobo cholibo mwako gocha o 2027 ningo boiga kwaetika ukwana igoro yekiama kia ODM asaote bagoro yoko bwatera na kurendiriga tebiringa banyare bagwetenenira na barabu banyare bagochora omurai gose babe bakubeka chinkwana cyoko igwana asekia mekyo bayigaga igoma chito murigera Dr. Fred Matiangi ne nabetega kubwatuka chinkwana chiaenga gitinga ntonya to kubekera se ensemo ya maya nera nigakubetega kuboria abakenya banyare bakumusira na komoboko asobo choli bo mwako gocha elia chikokonya abakenya kurendega igaboigongo kwanera bale igoro ya Rigathi Gachagua yoro muraibe kyama gya DCP Kalonzo Musyoka Madakarua bekyama kerikia Liberation Party Justin Muturi ne kyama kiria gya Democratic Party nabego Eugene Wamalwa manchito murgiria bagoteba ngamba chikubwaterana kwene kyabunango chikubari ko mu Rusia visi omuraibense kwegwera na senkwana ya Rigathi Gachagua batebanga tibo basiko muito muraigo sikomo chelie kyara ni moganyeta sobo choli bo mwako gocha egento tabeti gosena chikotoka sedebe ekina kia Rigathi Gachagua sense muyende umwanchu muri mambia yabona sobwanga mono nigo Rigathi Gachagua na bwate kina keria abegete gali gakwamereri kurusuo kwaye asekerwo kerikyo bokonyi bo murayi bwense ekine kyo gwekera boninga gyategereirwe ase angachi wiki 3 igachiaetire nabo igenachi nigera chikurwegwa chitariki kirache koba isano na isatu naliena chiekale igemineti na chitariki isano na isatu asumutinyogo chumutinyoga 5 na limo nalitogo cha komanyana ine Rigathi Gachagua ekiayenkere kieke ine na chancherwo se wetra seki ne kyugwanche na chancherwe na chabase etebo mwaka ogocha gose ina kikoride ekero tukuria magana yo Uhuru Muigai Kenyatta senkwane yaye ekero kuria se metando nyane nchira abakenya bako kwana naro chaba Kenya bange bale neri bolie na
ayekero kwarenga asekero gekeiga bonega nigo gwachakire korago murayoro bisi egechara na boigo komomochia asingincho yobokorerwa egose oburai bwae ine aye no nyorenga kikwarenge asoburai ose kwarenga obisi engakieyo engakinaro naro bugimo bwegete bogakonga nabagano manye neri goldia mafutari kakina asekeria bange asensemende ambale bari begenete na uhuru imweiga Kenyatta nerogerete tore tore naboiga ase ensemo yende bari bagotebana yani ekero isiko na lyo muntu oche kwanyora ubwata maiso yokorora bigenda chokorekana lakini lilyo ole ime na konsana korora obube andonsi maine rende nabogo tuteyumugano yunara no rase gazeti ya The Standard tutara gendera ase gazeti ya The Standard naro kurwa ase page isiko naro ainaro akwanere gabo igoro na stop blame game abwa ase Uhuru Muigai Kenyatta kuburi murayo bono William Samuel Ruto atigane na siasa na mono keri agukwanira gaiga ne siasa eri yokubagana asate batena eyerenga kibono yogokorera abakenya emiremo na boigo tali siasa eri yokonyago kunyakorage bicara gose kunyakorera korende no gwikerania nengaki erengia yo gwikerania obokoreri buri oboronge engana boigo korengana Daktari Fred Matiang'i korengana nere nigo abeire okoremia abagwatani bekiama gia Jubilee ase okubatebina engaki eyo inchekera ike keri ndacho kolekana na tingo cha kubaigeria tingo wagwaterane goika omwaerio no boigo tunyare tukurwa obokoreri buru gwikeranu onye tugochikoba bagwi ase obochori bogocha boigo tukwira no manjito murigire ase gazeti ya Daily Nation page ya gatana kabire aigani ukwanira igorie kiama kia ODM ndochigaiga ibcha ya Oburu Odinga na boigo kaiga Gladys Wanga korinde bagotebanga bonoiga ikiama kirikyo ODM nabo egatia barai bari batagite obokonyi bo muri bwensi ya Kenya batachie ko boriya sobochori bo mwaka gocha 2027 bagotebanga bono nigo babegete babekirali asibagotenena oyo Gladys Wanga umusongo korate baraso umuntu olionde na when the deal is too good think twice yani we kolengereria igemeretina onye besokirie kene unumurai gwe kiama kia ODM Oburu Oginga otebere ne no senator aguchukuru ndera sentunda ya kabere Gladys Wanga nere umunyakero gubekemo KODM otebere na erase NSM yae niga aguchukuru nere kerugo kyobo governor elikorigira na sentunda yende ya kabere abono maboli niga gochaka koba amange gwetania nonya na machibu ine nkeke kegendera tugukuki behind the scenes nkeke kegendera tekugwa nyuma yeti curtain aiga bagoteba Ishmael neye maiga yo bagoteba maiga yobo unengi bwa bete bagokorwa ni kyombekemo asibarugerete na konyoranga kindiki nigabwate birengo bya 59% nabo igo Gladys Wanga 12% asoburu dinga bwate 3%. Ali Hassan Joho lendere ari Hassan Joho taramanyikana sega igahoniga kolenda sega zeti ya The Daily Nation nigo bagukwanira igoro yo musimamo babete bakubikwagwo yitskuri igoro kore no machito murgeria nigo bana bagukwanira igoro yo kubwatena kwalingi gati yabo ni serikali wikirabo niga bagotebanga nigo baganyite barolinga osechi nkwana chirimba bete bagukwanira igoro ya zoning bakaba bagukwana igoro yo kumubwatsi muri bwensi ya Kenya achiego chorubuna omurai asentunde ya kabere kolende gaigo manchito murgiria kera bagukwanirego ya negotiations boy gona iweterit kurigoro eni gona iwete Gladys Wanga oteba badige ntabatagite nusu na iwete engombege kona chwa banyore nusu kolende bono koiguro eretatagiti unless yasense moyende totebe na biranyarikane uyu kurukura na Gladys Wanga ngaga netikurwanire kerukyo governor Oburu oligereria sense yayo ororire na labda wosiro kwae gosuko manyakana kwae popularity yayo buno muraiwe kiama tukumanyereria senge nchukuru asorongo rwa pwani ase esabali yo muraiwense asorongo rwa pwani twate county ya Lamu, Kilifi, Mombasa county ya Chigacho Nsipi asensemo yabo nigo basokirie uyo kurukwana nere Ali Hassan Joho nere basokiri mutuna nere umuraibono bange bakorata nere omonogeri woro nero maite baka kirokora sim tandao ikabagote banga dibia mesema
bono ekero kiri bamusokera na ndonyo Ali Hassan Joho nere okole nigakurwa sekema kirkia ODM na barabwo asechinga zetu chikorigerie mambia bono asibagotebana no rungurwa pwani na rororwa nigo baganete kiruge kyo mokonyi bwo murai bwense igo gokora Gladys Wanga na Oburu wenyore na Ali Hassan Joho bado no arasekema kia ODM tukumanyerina aba bakwira na sesemo yabo lakini mbabwato muntu mutwe bagusukuma bakwena na elieta yae na maene kuri niga igasi gazeti ya Daily Nation bagoteba boigo ase nomination chigo chigokora ni kama KODM chibe chigokora sobwasioko bagoteba ngabo kurumi bonde bonsimbo yobo chikoboro nabige kyame KODM gebangete asobo cholbo mwako gocha uchakwene kibona na barobu ngutigara bale ase serikali gosebarosie serikali yabo mwanchito mulgeria nabo batebira se gazeti ya Daily Nation asibatebringa egento batagete barobu 50-50 agun Gladys Wanga gokwana korwase kiama kirikia UDA igo bado okubwatira na nkororo egatie kiama kia UDA mwanchito mulgeria ne kiama kia ODM eri bachikunyara na barobu bakonyoro murai egento batagete no mokonyi bo murai bensi ya Kenya ntobaiti gosema chikomo choraza Hassan Joho gosemba bwato mwao ngagite Ishmael nabo tukorasuka moto ase page akabire gazeti ya The Standard mambia bono aliago kwanerwa ni igoro yobo sombi abwa seritukoria igoro magega yuko yomugiro oringe omugiro na boigo okurobekana okukwabete gukoroberwa na aseritukoria igoro bwa okurobekana ngoche gokorekana kwaringe asenge nchigo kina kwerigori lya mafuta korende ase weekend into rabarayi bari bateta se sector yega yobo sombi mbaumenate no murai bwense William Samuel Ruto ase county ya Mombasa na igo bakararie bene na bono omugiro yo no kurobekana ni igo kwabekirwe ensemo gose kwabere suspended permanently engaki elio alibabete bakuigwana achigwikiranirwa korenda se county ya Nyeri na Murang'a bachite kubwatia ayo nigo barabwo babete bagwesokia abwa se county ya Nyeri na Murang'a nigo ritukoria igoro obosombi bwabete bogotinena magega y'abantu gwesokia nabo igo nonye bari baraye ababwatanya ase sector eyega y'obosombi na barabwa sensemo yabo nigo na barabu bachiete omugiro bwemeremo igo ekerokirwa rwikase stage gali nchiale ngororo chiari gukurusia enseme yemo guchiase ensemo yende abwase abasae nabo igaba manyi bechinsemo eche county ya Nyeri na Murang'a babetwa wesoki na gokora ukorobekana ase ensemo yende abanyanyimbo nigo babegetwe ase chi county echo asobonge sana umubaro monene bwa abanyanyimbo nigo beteka okororekana aroro abwo ase chiduka chinyinge na chirecho chiatigarete chisiekire igo bwonchero limbo yo bwakorekanete ase chi county echo korengana ne chi county echigebere nabo igaba menyi nabo igo bari baraba bwateni ase sector eyega yobo sombi okugania kwabo konene nkolina ligori lya mafuta onye ne diesel enyareke keigwa kuru shilingi chilie chimyebere na 32 nabo igo enyareke keigwa mpaka shilingi emia yemo na 52 nigo baganetie petrol enyareke gwika 170 nabo igase diesel onyore petrol boni ganigere shilingi chimyebere ne chishilingi 14 eyo bona baganire enyareke kurusuwa shilingi chimyebere ne shilingi 14 gwika emia yemo na 52 diesel egan ekeiwe kurwa 232 shillings eretwe mpaka 150 shillings ukuno kwa okogania kwabo libolindirina ine nenyari gwikoro nyoro murai bwense ase county ya Mombasa nigatebete na diesel nigera cheke wina ne shilingi 10 ase ekerkeria ligolirinya ria mafuta lira chikora ligwa stariki 14 so mutienyi ogocha egeminate konyeri kurwa 232 nigo bono lirachirira nigo mpaka shilingi chimyebere 22 naba ebaganetie 150 shillings lero Tuesday yango turaganya tore na ria yarache agendera sengencho egotebekana na bera nyalkena na indo kurobekana okwo no mugiro ogendere na inde ase orogongo rwa Mount Kenya lakini ntoko saba goitongolinga omurai bense na biga barai baitu banyara bagukwana line na abana boda boda barundi kigali bonse bantu bamatatu bakabarai babo tonyora lichibu dine lichibu tataito manchito muri yako ngato kwanera igori ya mabuta egasi gazeti ya Daily Nation page ya gatano na kabira nigego kwanera igori korobekana kwa betuko kuri mensi ya Kenya eikia iteterituko ya etichirimo aigani go bago kwanera igori yechinsemo au chabete chiko nyorobo chando bobo sombi bago kwanera nsemo ya Thika Kiambu Limuru
na biga chinsemo chinde no ine county ya Kisii mwanjito Mulgeria asiba gotebanga abantu abangi bakurunda chipigipigi china matatu twari kwegena abarayi babo banyate bakogenda chinsemo chiriye cya Mombasa bakaba bagukwana no murayibensi ya Kenya abangi ni bagotebanga nigo babegete ebintasumuko kera tukwana mwanjito Mulgeria ntasumuko nigo toko kwanere goro yenibo abangi bakagetinga nero bayitukura somura ibensi ya Kenya batachitiko kwanira igoro ya maganio y'abarundi kigali cyubonsi n'abantu bamatatu gaiga mwanjito Mulgeria nigo batebiringa bono tibaro chibuno burayi bwabo bole kolende abantu abange babwato muchando yo bali bagutumia chipigipigi kitari chestima nabayigo kigali kiri kitari twatebanga kitari gutumeka emitandao batebiringa nigo baganyete barole buna abarayi babo barachigokora omuchando yo batare soki barabwa banyene banyare bagukwana amange mwachito Mulgeria nabagwe somero mugano ya page ya 5 na 2 kuri no mugano no liga gana gotebyo gukwanira igoro yo muswada we finance bill aigo mwachito Mulgeria ngo bagotebanga chibango gusebango nigera chie konyora ba Kenya nabigo kubeka amagimabo asa Kongo aiga gazeti ya The Nation tumetuo soyo mento Ishmael nkoli ale Messi karato kwanire Messi mwanchito Mulgeria ngo kwanire sukari bali batariko yetumia lakini abange ngotema bali bagotebanga negento Messi yogo kwanira taliyo kuligweka korende incheno mwiboro wa bwensemo ye bunge ya South Mogrango na wigase ensemo ye bunge ya South Mogrango no manye tena ekemergeito chai talikawa korende Messi yaro sukari nguru nere yakoro sukari nguru go ekere kemerike liya tategemete mono no boli mwito bwenspi abo no boko sako around onkwanira bya bas igo nabonko kwa echiro yonguru gose nabotoko igwana sasa mwanjito Mulgeria lakini maite na hotoko igwana Ishmael anyare gagongonya kuri nekero tokwanira magana y'umwanjito Mulgeria bagotebanga bono nigorigoririe sukari rirachikomenta wetera somu swada oyore ase finance bill so mwanjito Mulgeria finance bill yo mwakoyo nabega bagoteba rigoli lie bintu biria byusikanete nobo tugi etugo mwanjito Mulgeria babatebanga nigo birachikomenta rigoli igone ndagira yechombe chimboli chingoko byonse mwanjito Mulgeria bakamabere bego bagoteba ryogo usama ryogo nigo bagoteba yako ba transported korwa sisemo au igo chaimensi ya Kenya naro nigara chikomenta rigoli kwenda se chemist use pharmacy mwanjito Mulgeria kwanyoranga rigoli eri turigo chikunyara koli kerania aiga bego nigo bagokwanira rigoli echisimi bagoteba rigoli echisimi nigo rirachikomenta magoli nabego egatie binte binge bigokorekana somtandao twatebete igoro ya content creators bego mwanjito Mulgeria bego bagoteba ansemeria yobo sombi nara magoli nachikomenta mono ase chipigipigi nabego chi bagotebanga electric bicycles chinyango mwanjito Mulgeria mbali bagotumye chinyange kole tikangoira somugano yua asobwagale no muganole ase gazeti ya The Nation page ya kabere mwanjito Mulgeria bagoteba gwetera somuswada bwe finance bill mwaka yo 2026-2027 nigo barodiringa ebinte binge nigo birachikomenta amagoli gwetera sebango eriebege tororo ngukwanira bali muna nagotebiri gatie bintu biri birachikomenta amagoli kolende ndo check yombekeri ya Royal Society of Kenya LSK nigo babolirie serikali kwenekya buna kwenda naira abana nchichinga ki banyare bakubwatuke birengero byabo igoro yo muswado yo boigo nigo barabu bagikeirie akomento kweli goli elio mwanchito Mulgeria kwegatie binto nabigo muswado yo asibate birenga toli muswado urabokonya abananchi kore no muswada urabe goko bachanda abananchi asebinto au aiga wetera somurai we LSK Charles Kanjama oyo tebrenga wetera sebinto biri bali gereiri ebangera se omuswado yo nigere nene nawiga Kenya bange nigo barachigotwara omuchando monene asogwakana egatie binto nabigo kwikirania ebinto byabo mwanchito Mulgeria no muganora sigazeti ya The Nation bya page ya gatatu ndaito chwe somero mwanchito Mulgeria ukwanira baligoro yegasi nero ni commentary goli mwanchito Mulgeria boigo egatie bintu bya nyomba ukwanira bale nabigo egati je bintu binde muna omugati chijuice esoda nabigo togotema machani gose ekawa nebekirega yani asobwenge ekerokeria togoteba nebintu byonse bi commenta igemineti na ekero kogende duka
kugura ebintu bya nyumba ebintu biri bya nyumba byonsi asinge nchikoye kero gotebe juice kero gotebe esukari omonyo kebirite ebintu byonsi ipi sukari te komenta yoka etigebiga binde igemiretina asense mwende omo Kenya wikachi kumigeka ekera kogenda aseduka kugura ebintu biri bya nyumba na egati ebintu biri bikogera ayonsi aguchego korekana na monekera tukurinyone na se budget ali no muswada gw'ikibesa bwo mwaka gw'February na limo ni gokero kulire budget yo mwaka 2026-2027 ni budget yo mwaka oyo era chiekoba 4.8 trillion abuna singa zeti ya The Standard page ya 32 no okonyora umugano oyo asebono oyo no waziri w'ekancheke ne John Mbari kago kwanera igoro ye budget yega ere 4.8 trillion onyore budget yo mwaka oyo igogo chikoera nigo yaringe around 4.2 4.3 lakini nigo yakolire 4.6 asinge nchuntu bwatebese rigo chayamentwa igo aso mwaka oyo koera budget yo mwaka oyo nigo yaerete 4.6 inerebesa yabakego tumekwa na bono ganigere 4.8 trillion bono 4.8 trillion inere budget area kolengana no waziri John Mbari liboli na dirina onyorebesa engo chere yakina ganigere 4.8 ine kego chiwekase supplementary ekerebese ekero ketwikere nyane nenu so mwaka gemelete bese ina bera chekine etache around 5.2 trillion korengana na approximation nyore ntu bwata makabeso bono so ekero kolira se budget yega asobwanga mono korengana no waziri John Mbari niga agotebana budget ye na konsana koyena cha gose koyekeania nkige kogera era konkoyekeania nigo tuganiri wakana likabeso lya 1.5 trillion ase omwaka urachi kubwatia 1.5 trillion ene likabeso tuganiri wakana ase omwaka 2026-2027 1.5 trillion asense moyende kiriage kogera gotebana te besete kunyargo keaniwa 18 billion nigega niri kogenda ase obwoyo bwerigori lyainse bori bore 2500 7 billion nigega niri kogenda ase primary school capitation tiskuru choboroso 31 billion nebesa eganerie kogenda chigosira junior secondary school 54 billion ebesa eganiri kogenda ase SMO ya secondary schools chi county nigo chirachi chinyore 420 billion onyore ebese ineganeria komentwa igo asebono nigo bagochakana 420 kurwabwo bache bamente echinde singe chinyore nigo basabete chiganeri kogenda up to around 450 billion moino igo bona asebono nigo bagochakana 420 ine nomanye tena 1 trillion nigera chegende ase civil servants salaries yani emeshahara aso mwaka utogo chaka abanyanyimbe round yena ubale 26 ase budget yo mwaka 2026-2027 nomanye tena nigo emeshahara yoka era chego cost 1 trillion for civil servants abo ainaro agokwanerwa CPJ yo abuna ase obwenge ekero tokwanere budget korende ase nkwanete mambia bono chikoraga chinsa ibere ntuchikoligeria budget ne finance bill yo mwaka oyo iga ntuchikoyegaria ase obwagare lakini ase bono 4.8 trillion lakini nyore by the time tokoso mpaka supplementary nigo torache tukore na around 5.2 asinge chikonyo so mwako tuachake tena around 4.2 4.3 woni ndio tu akore na 4.6 ando nyore 2024 2025 nalio kurabukana kwa koreka tumisi ya Kenya wetera somo swade we finance bill no mwako ya mentre yebana asa inaroro kurino mwanjito mulgeria togo cha gazeti yakorkwanga gaigando che The Star mwanjito mulgeria nigo page ya kabere go kwanira igoriye chiamate chiabasaye banyarte bakuru mensi ya Kenya gwikira na sense ya Russia bagoteba gwikira boniga nigo batarara abancu babo igando chemari tabo nabikira nabego chibice chiabo ntubwate Charles Waitaka Gerald Gerald Ngagira nabego Kevin Kiro Samuel Maura bonsindo chego mwanjito mulgira abantu kura chinsemo cha Mount Kenya aigani gotokomanyigwanga nigo bacheta bange babo bagotebigwanga nigo bari kwenda chinsemo cha Russia gokora imirimo kurendekero bayikoro bakaba bagotebigwanga nigo bakwende training yechi kibere
banyale bakwegerwa buna barashikurwa na sisemi charasha Mwachito Mulgeria gwitira chiamate cyabo kikunyara kigukwanira kibesebo igo babete bakwegwa eira baranyara bagwakanwa ayiganigo kiri 160,000 cyari wakanugo cyasibare bagakaganga abanyolire gasingia baranyale bagoncholia magimabo nagokonya chiamate cyabo kuri ngo ikirabo nigo Mwachito Mulgeria nigo babolire serikali gwitira asomo wazere wa magare y'Kinse Chescom Salia Mudavadi kwene kyabuna abana babankwira na bale asinka cyabo bali bya nandi bali moyo kulende witira sinkwana cyae Salia Mudavadi Mwachito Mulgeria nigatebetenga abakenya 32 gwikiraboniga nigo basireti amagima basinse mo kiria cyarashya witira sisegi naboigo abantu bande 19 Mwachito Mulgeria wikiraboniga konyorwa kwabo tibaranyara bagotoka asiboiga kwanete gati yabo banyati bawikerano bakwirani wa imensi ya Kenya aseatebetenga bono onyo mwana wo karasisemo kiria cyarashyo Mwachito Mulgeria nigorabe go komotenera gosetenenere anyarega kwirana imensi ya Kenya keltogotebo gwetenenera nigatebetenga a distance yere kuruga igensi ya Kenya wikasinsemo cyarashya nigere ntambe nabo igo chibesigo tumeko yomto Ishmael nigo chire chine chinyinge bona gateba aba Kenya bari baroronye batayiti kwirana imensi ya Kenya banyale bakwirana kolende gento kyogo kumya mbali batagite kogenda batagite a contract yeyo nandi mbali bagoteba contract yane teraira abandi bakanirite bari kwirana imensi ya Kenya gwitera somo gano Mwachito Mulgeria ara sepeji ya kabere wega sepeji ya gatatu mukwanira bari goro yoborwaire bwa Ebola buri imensi ya Uganda bagoteba ngabono chiboda chonsi chisibigwe abantu kabagoswa barakora testing ikiagara wikiraboniga abateba nga increase yoborwaire gero lakini lyogondira toka ensi ya Uganda naro chego ikiraboniga nigo bayikira around 750 yebono nabwo batoka nebimanyereryo by'uburero bwa Ebola and of course mbare balya na barabo basiriye corona ebwete corona ndochinga abantu balya bakonyoro burwaire obu naga kuba bagotebana Ebola naga ntukanga gakubayiga lakini bagotebana nukubune bwate amanyiga ku open parts chomobere tatige ntondoche Ishmael ndochinga burwaire obu ebole bwango kubwana onye corona ikiagera kwerende ayebune gukora transmission ya egere bwango okay Mbyamano mwancho mo liya sogosanga kutondera togosanga asubwamo emambya yabono nabokendera kubatuka ujumbe yage namba eno 9 isano na isatu isano ni mara gatano mwere weka isatu nabo igaso mutandao Facebook na YouTube Ensoko TV tokwirana nyuma yo mutimo komoke togendera okwanira ayande amange toskare ne TV yabo asabono no mutimoko Ensoko TV oboroso bumugusi obulimira bwesiro yobunda bwense kolende tali nchirende osura krobulimi obiyoke enyoreri bagalya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ngombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kretu kuri Jumaine chinsa nibere cyamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekeruture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bwumugusi ensengo ngo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center toka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami
nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gutumia amaru na amariogo y'ogotindi amosariri bono yaikireke wango guikarwarigo. Kwanya oro yonde orenge kwenda kanisa otigire onge akonywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochasa ubugima bubi. Twa Christmas number 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare icyobutindo. Onye kuboteri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigure emirobili yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase number 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse chinchira chito chigekoro nigo kirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko twachire gutorigesa ko cy'umugusi kurwaso kurimera asindiba y'abanyamduwarero oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somye oregekoro cy'umugusi wetro murobiryo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabuigabanye nabanyika iligo kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibiengia yagire ngumanga bunalero Ensoko ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngotefero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bana wana wachagete aya nime yo murobiryo bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bw'umugusi eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi temo yechigazeti cheito nabigo manchito murgeria tiga uyo minto Ishmael ala utebikora segazeti ya The Standard egatiaria aroro kondrane gazeti ya The Standard emambia bana page ne ya gatatu umuganura iga n'umugano asense mwende n'umugano nekerero nabo igasense mwende nande namaseko nabo igo n'umugano bwokogokia umugako yo monariga orenge omobisa military officer niko bonaganiria machivu second kirikeko tebakana na niganyorete mwae nyumba certificate yere ororo una nigakwete kare mu nyumba mwae lakini nigale moyo bado bono ngikiagerete ekeka kigakorekana ekiga bono nigare retired nigare ase umutimoko nenga kiare ase umutimoko egali rero ororo aganiri guche gutumeka ekerokeria chira se retirement yae kolende egali yo ekaonigwa
ekaoni weka na riwo monto mongao bono ekerekeria ari konya gotema kurigwa bwane na what really happened na rio at the komirana ne certificate ya death a death certificate egoteba na nigakwete ose nigararite chitariki 12 omotienyo 10 omwaka bwechilifu 2023 na boni gabwate miaka 65 igoni gagotara lakini kemariko serikali nigemanyete na niga akwete kare ose niga sirete kare na ekerokeria abetka go discover ebiga byose bibono guika abena mabori amange because one week anandagenda paka sekambiro gocha egari yaonetigwe regari rekotemkana yaringe KDL 233Y ere Toyota Harrier negari aganiri gocha gutumeka ekerokeria area sensemo ya retirement lakini okorana abantu barororo na familia na basani kubwatara na iga bas bagaita kurumagega bakagenda bakamuichorera mwino garia death certificate igobono nyoneka gutara nonyekare moyo ere n'umuntu okwete narayo ayo gukumya ayo goichania ayina yense ya mate yayi yebo agutogoteba nga gonko bayira di information gusena wo kolemereri ase gazeti ase page ya gatano gazeti ya The Standard Western leaders demand DP slot in 2027 plan ekerokeria wanga na Oburu Oginga barabagoteba na bono mpaka netikero geke guseni bachire kuri ebirogo ebingao asorongorwa Western Kenya na barauni go bayasokire bagatebana eri kukagendera kubwaterana nekiama KUDA na bwa kumosiro murai bwense Dr. William Samuel Ruto aso mwaka bwechilifu 2025 na kabire ni gobono baganirie ekerogo kyomokonyi bo murai bwense oyo Musalia Mudavadi na Wetangula abwono na bwo barai baligereirie ayo naro bagukwanira gabwo emambia ya bono na onywere gwikira boniga oyo kurkonera Mudavadi na rore prime cabinet secretary abwiko omo waziri bwa mangana echinse chaisiko oyo kurkonera Moses Masika Wetangula nere ore omonogeri bwe bunge nene itakuwa namna gani kirabe onywere oparanya nera sensemo ya enere na nere ochakirego ekero kuli nyono bakorerwa ekere gitase bungeria enene na kwanere tengana gali na akira kolire wizara yae ne wizara iri okorena etari kuligererwa mwono gose etari gosirwa buna ebwenerete libolire gandiri na ine konyorongo rwa Western na barabo bayasokire nigo bagane tekero kyomo konyu murai wense pwani bebekera ni county cyabo chonsi pipa tebirena bagane tekero kyomo konyu murai wense no muntu wabwatemesa Al Hassan Joho Mount Kenya nigo bagane tekero kyomo konyu bo murai wense nande nerororo kidure kindi nande nere orabisu rasekero kyo bona romra ibense na batega sia sogo umupira ase so maintain go sogo chora umupira bwate na ine bona igaweka bake chikadi ya singinchu egenteke nene nkilina nikaga netigoicholia chikura chiae go se anyoro go siwa bwate banga ke chikadi bona weka chikadi kwa bwate achiri kwa bwate watatu manyanga gochira ni ndaya gochira ni ndaya chinse chabona mama ase page ya gatano na gatatu ase obwa ngomano oyakoro kwana nere mayo lost control of Ruto security detail how litkoria Jumapili ase county ya Kilifi ntwaragalia mungwana yo magasoka kurasa umusangerera kano akamnyuka guchia somurai bwense sari gukwana mutugali ase podium akagenda komusami na komogani umurai bwense bono ekikirete ama unchureli gokorekana asoburendi bwo murai bwense bono nigo uyikonyotinere to burendi bwo murai bwense ukurukobuna nere mayo wekiraboni niga achenchiwe abona sumuntu mungao airwe libaga erio keratoka mangana presidential escort unit uyokurukuna nere mayo niko bono arache amanye hatima yae gusina alia yago cha kubwatia magega ya matuko 18 ko bono ingakiri bono butukibwacha kiwe ase mitandao yake rero ntwaroche igalia na no mongwano ria akorokana na no monto yo mokale John Kabatina rocha ali nere kabigita ganto geteiga ninche morete limoiga yare kunyareka rwango ni gache garara tatebye na no butukio bondi ndibware gokorekana gocha ase ngichunyo rase county area ya Wajir na rege ntukinga boneke ngi akorkanite omusae oyomo na esogetie na ari narakagenda agachia komogana ko samia omurai bwense ngakeria ari gukwana na the same thing egente kiki kinane ntwagero chiki akorkana se county ya Kilifi igo talira riri tangani okora oburendi bwo murai bwense wabere compromised na bo igo emegwa nemenganyi ya chakira kwanira oburai bwense ya Kenya
teribia no enje Ishmael ngiche ngosamirioka umaite no bate privacy yago egento njina tebie omurigiri tugusende bwensi utugweteri tukoria rero ebinto mbire omuntu akwerenterera ebe toteberi tukiriria mwisonda betega komusami nabali kurasu ekiara omuntu nabwata abantu kwene kingumura bwense security ya MBR onyole naye kwaminyokire kuchigali nendoro jinaye wesaliri Ishmael asense moyende Rigathi Gachagua era nigatebe tena it is very wrong mube sana kore menganyi kera so borendi bo murai bwense asingencho nigatie koro murai bwense karu mugima kare na fie irengia atabwa atike mo kindi gyonsi baumirane nero mwako gocha ase etebe ikokorengana ne kiamo gya DCP no murai kiamo gya DCP Rigathi Gachagua nigaganete korora security no murai bwense Ishmael gwetera singwana na ndikerenting chisamo chonsi gwetera singwana ya Rigathi Gachagua abakenya naro cha so mtandao babigete okolikiriria kwabo bange batebetenga Rigathi Gachagua ni project yo murai bwense abandi bagateba Rigathi Gachagua no arase serikali ikiagera ninkia kwanero murai bwense mete bona mangana na mangali kurende ase gazeti ya The Star Mwanchito mugire page ya gatano nemo egani go bagoteba ngali bagali nene nigoro liroro gwetera sogo kwa yo muskerela Molodinga bagoteba nga nonyobeteka gusirio bugima bwae mbona bange bachakire koranga li space irtogoteba nga tumetimina libeke Ishmael lakini bagoteba nga ogokwa kwae nigo kworokirwe ebinte binge na nera abo gukira bonige kyama kirikya ODM kumanyanga muraitayo ojo korokora ila Molodinga bagoteba gwitira se ogusira kwa musikira ila Molodinga boniga nonyene kyame kya ODM ngire choka byabu na kiganiri oko yumba nigo koromono kororomono gwitira se abarai Edwin Sifuna wikira boniga Gladys Wanga James Orengo John Mbadi Wino Dinga wikira for paranya bagoteba ngano ni chinkwana abarai yabako babakurutirana bagoteba gochoro kwae asentunde akabere ntande ko nyori ekarato kwanira Edwin Sifuna achete egetaseni ekemo omaita ibogore mogetie bukuiga nabego na ruchikale bwa misine na imogetie bukwa gateba mangana ali musikirela Molodinga tebetenga gwikira boniga ekyama kya ODM kiro montago teba nabwate message yo moirba kwante no musikirela Molodinga ogochorwa ko musikire William Samuel Ruto sentunde yakabire igonga ntubwate space eyoni gaba igwetenga onyengirira irare ngorro anga binte bitibiri go konyara bigo kolekana kuri no Mwanchito mugira bo igase gazeti ya The Daily Nation yani ya The Star ase page tokorokanga ya kabere ndo chegoteba news focus nge ukwanere goro yoko print ya masakarari ya matemwa Kenya National Examination Council bagoteba nga wikira boni go Mwanchito mugira masakarayo nigaberega ko printed na masakara asenseria ya London kuri ne boni gabatebire nga chibesi chiko bachiko tumekoro nigo chire chinyinge bagoteba nga somwa ko 2024-2025 go batumete 12.5 billion ase ogo print ya masakara yo kole ne chibese chikalema echi chalenge 3.7 billion chitalengoro bono nigo witirase o mugachibwike ganjo Mwanchito muligiri atebinga bono serikali yensi ya Kenya nigera chwe print ya masakara nande banyore chinchera baranyare bakwene kyabuna boyibimbo ya samatem nabiga matemu ajuba batebanga nigere bya abe printed imensi ya Kenya banyare bagusefu chibese asense moyende asobo chorio boke burachi okorekana ase ense moye bunge ya Oli Kalau bantu batano ikobona babere clear do sabarwaneri batano na obwabere bako ba clear digo chikurwanere kero gekyo agori tuko ayakora kataseri tukorigoro abwa somo tangani akorokwa Abdi Fatah Hussein wekiama kia Federal Party of Kenya alafu yondaka ko People's Renaissance Movement candidate Timothy Kariuki uyo iga nigago gatia abantu sana nigegeta cyo bisiria kiombe kya IBC kalinete etigere igoro ekero keria bande bachiete bale ne kigali cyabo n'abafuasi era nigegeta cyo bisya IBC karetigere igoro oyonde nigo akoro kwa Samuel Mushina wetera sekia makerikia UDA na ase umurwaneri bwekerogo umurwaneri bwekeroge kiwetera sekia makia DCP kama Ngodho nabo igo yokorokwa na nere Wilson Kigwa wetera sekia magia Jubilee ndero barachie gweka bosio gwekiombe geteto bochorne chibe KBC erikoira amasakara abo bosio aba Ishmael kira nkwanira umugano rase gazeti ya The Star page ya Kyanda ngagitenga ntara yo kwanira ensi yitu ya Kenya boniga
nibwato muchanda se ogosira kwa bana ogoito kwa bana no goito kwa bana abanyaruka na gwochererwa gochererwa ko ngagitinga omuchando nororo kole no machito murigeria bone serikali nigo yaboriwe kweneke bunango chakero bonengi asenchira bene kweneke bona kumanya bali ninki oko itogosogochererwa kwa bana kwa menteire imensi ya Kenya yengwete mo waziri uteneta mangana ya bana nabigo abaswati kurkwanga hana chiptumo nigatebirenga bonoiga bosogikira boniga nigabangi nabange abasaya bange abara baswati nabiga abana bange basiria magimabo abandi nigo basira senchire bututuka nuko bore serikali kweneke yabonango chakere bonengi nabigo kubeka chinchira baranyari bagokonya gosigo kyania omuchando yo aiga gotebanga omwisiko yo mu myaka 2025 nabetka usiri bugima bwa yasinzira cha Klimani asoko betuomo yo waigo kurase county ya Nyamira omwisiko yo mukuru ase eskuru tinda itingwaniri to mwanchito muriera nabetka usiri bugima bwae wetera ase okobetuomo yo no mwanchoe nabakunya ko wesomero subagara mwanchito muriera gazeti ya The Star page ya Kianda asense mwene erigukurire mambia ya bono oyo no mu prime cabinet secretary Musalia Mudavadi na ria ya gukwanirwa se page area ya 10 onyore ekiama kia ANC oboteneri kirikia ANC Amani National Congress ekire kiama oyo kurwa Musalia Mudavadi aberega akora ase kigetambe mono na boigo ase kiama ekyo ase ya lingo mwaka kurwasu mwaka around the year 2023 gotira mbaga netine kiame kibunwe na boigo bachia kubwaterana ne kiama kia UDA Musalia Mudavadi omanyene akabaka kwigwekana na muchando toyo kiama kia NC na UDA kubwaterana ekabana no koigwana lakini bono the same Musalia Mudavadi oyoyo na inde ochire ase kigambero kogenda kuamerelia okubwaterana egatie kiama kia ANC amone kiama kia UDA ekine ekyo kiabekirwe abwa ase kigambero kenene kia High Court nigo okubwaterana korore gati yomo secretary general gose omolikiwe kiama ekyo korukwana nere Mboko Milemba former party leader Lamu boigo Lamu governor Isa Timami na boigo oyo kokona nere Kelvin Lunani babekire ekina eri kwamerelia okobunwa na boigo okubwatana na wekiama kia ANC na boigo kiama kia UDA abono ase libolire na ine nki gia chenchirie ase ngenchori tangani walikuwa sawa niko baringe bya no muroberio yo wekiama kia ANC na UDA gochamo na kubwatana na bosiwa bachori bwo mwaka ogocha na inde bono Musalia Mudavadi oyoyo nande uchira ase kigambiro uchire kobeke kina kuamerelia okubuna kiame kiguse okubwaterana kwebyame biga bibere na mangari asiga safety kurende bego na mangara asensemo ya siasa na mangara oro bakora tabana litkerimo asi siasa neli nene mono na bora agokere gento keteri chikoli rero na andi mambi gokoboka onyole na bas edira na ande ya chenchiri amaene kuri no manchito murigeria wegeta seni ya Soko TV murubire Soko bwakira mangara asika seti lakini botambe togo tibyanga wesomere seti yago tutaitikore ikasensemo yikatun rero nimbwate katun Ishmael ya The Star egotebanga coast to coast yani ngakitora tebe coast bono ligoli bono kurwa ligoli wikorobongo rwa pwani bono umuraibense nabwatega sengongo gaiga ndo chebicheroro nabaraibe chisemo chiria chia coast ntubwata Abdul Swamad Ali Hassan Joho na tuatebo mwanchitu muriere nere no ali gaiga bono nigo muraibense arachi gutwara chinga kichinkongo no engoro asisemo chiria chia coast mwanchitu muriere ekiagera kwaigwa Ali Hassan Joho kurasisemo chiria chia Mombasa ochori rukoba omokonyoe naba nainchi kora chinsemo chigento tamaitinga ki omuraibense ya Kenya erenga ki arachi gukwanira chingana bune tinga ki arachi gukora omuchando yo machito muriera kintu maitinga ochori mboraika kulina matukona makati gari tunya tukomanya mbivu na mbichi na butambe togoteba kulenda se gazeti ya The Day Nation nera gotebanga we will pickpocket the votes agando cho machito murigeria na baraibaroro tubwata baraya kurwase ensemeria
egotebanga it won't happen manchito mulgeria bonsi babekire egari yemo ye kiombe kirikyo bochori ne chimbe IEBC bagotebanga we will pickpocket the votes mari bagoteba it won't happen agando chomra manchito mulgeria borocha barai baroro tubato buro dinga koro waipa bonsi manchito mulgeria tubate Matiangi batakarua bonsi no bari barai bonsi manchito mulgeria kaitera bokonyara ko kurigeria gazeti yo machito muliro renga ninki barati bago kwanira guse egari yo machito muliro maitenga ninki monegali ya IEBC erabeke bogoretira kini bono na barai barime asomo Rwanda ore ase gazeti ya The Standard emambia bono o yekero kurigeria esurera bo ase TV yago ne sura yo muwaziri bwebyombe no bonchirili abakoboke kunere oyo bwego kabiro mugabana we county ya Kakamega ekero kurigeria sura eyo namangana osiringana lirikirega bwensemo a bird in hand is worth two in the bush yako kunanera Wycliffe Oparanya a bird in hand yani kirikere koboko it is worth ne kingencho mono wetani kelioroche gosoko minyokera gochimoinu utararora a bird in hand is worth two in the bush ainaro agokwanirwa gabu alafu nsabo 2020 general elections nechingumanchire gabu na kina beranya kare nigo aganetina ndi koirana gochia kobolia ekero gogete lakini litaramanyikana na ine ngentu kieke apimete na here kurwase ensemu yae onyore western batebere magane tikero gokyo mokonyi bumara igwense igo nigo bari batatu oyino Paranya oyo Musalia Mudavadi oyo Moses Mas Westernero onye bako baiba na barabe bako baiba mwana mangala se siasa kulende mwanchito mulgiria antonya to kumanyi botambinga nikigendeta kwenekiwa ishimari nkaitena mange bagarenga se gazeti kulende tokoteba ankionero lakini mo ligire na bakwenyo de gazeti lyanchite kaitenenga kienera ndengo toko eribaga bageni baikire yeban sawa sawa mwanchito mulgiria tokwena mutumuka keigo tunya tokwirana nabageni tunyare tugusangana ya sentunde ito ya omoire togotebanga ya lala salama onyare kugwa kesi mese namba ito studio 07886663 nabega sumtanda ito Facebook na to live YouTube na to live onyare kugusangana intwe emambi yabona somoro biri nsoko bwakire unabutabenje ngoro kwa demo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Nchumurigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chise bya orobebe egati ya bari bate na bari bati asebi au kenerure nche Clinton ndigi geta seni kia Bwensoko TV gochi kokomanya on eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochi akwenekiwa ase sector yemi progress tagati bomo cho Nairobi abegochi county chonsi na isano na ase ense ya Kenya elioko ligia kumanya na ria ya agendrete ase sector yechise Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri Bwensoko TV ntabe to koretera amangana magia buna neto wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumoji Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi Tomu chako tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baito be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengeri botari no mubwekano Mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asensenkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwancho Nairobi batokoretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monese ya Kenya eye Nensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango.
My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Rumchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya Ensoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo gakweba
ebetiri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobo kendu tawe chandika Autobat Kenya Limited not gigi asingin chao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asingari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Karibu na ndo mwanchumo rire mambia jabono chidaika ni 14 goro yechinsa ibere chabono mambia cha Afrika ya mocha somuro rwensoko bwa kire enga kitoko swa sense moyende mambia jabono ase okoligereria na gukwanira ayabwati kainene budget yo mwaka wechilifu ibere 2025 na rimo 2025 na kabere na boigo asense moyende nengana engima yo gwakana ebango aina tuchu kwanira sobagare ase mambia jabono yabwatu etera asense mo area Facebook na boigo Tibia namba ya mawasiliano na boigo nonyora libagali wake simiago eri gukwanira na guchangeregoro ye budget yo mwaka oyo iga ogocha kubwati gwetera sena mbere noti 5 na ibere 5 na 3 ne mumara gatano omwere ubeka 3 eritariane Ishmael Mogere asogo chaka na kuigora sese miye budget ya sobwango mono nigo togo chaka D nigo togo chaka kurwaso mwaka wechilifu ibere 2022 abuno tukwira na mpaka eritorigeri na asuboraye kurwenga kieli umurai gwense obono William Samuel Taswete obisi gwikira bono iga na kie budget ya bere gocha paka bono aso mwaka o 2022-2023 budget eri entangani ya sometwe nigo yarenge 3.3 trillion abunwe budget ya gukwanira korende ekero keri mwaka ochekoera umwaka ukaera budget ikere 3.67 trillion gemneti kakina korwa 3.3 ekero keria mangana alia supplement nero ya chakati abo umwaka nigo eretekere 3.67 aso mwaka o 2023-2024 omwerigereria budget yo egachakiraria 3.67 lakini nigo yaste gukora kere 4.43 trillion abuna aso mwaka o 2023-2024 aso mwaka o 2024-2025 arienga keri yo kurobukana kuri wa Gen Z na boigo kurobukana kwa tuwetera so muswado rwechibesa nigo budget yo ya chagete na 3.9 trillion enere budget ya beta approved korende nigo ya erete gusumwaka nigo erete ebesa yegeti ya tumigetu ya renge 4.37 trillion ase omwaka o 2025 oyobono genderete budget nigo ya renge 4.3 trillion inero budget ya betike wetwa ase omwaka oyo gabono genderete lakini omwaka oyo nigo koera nigo kare kwaera ebesa tumikira abu nigere 4.69 game letina chibilioni chile chiamenta kuri 4.3 up to 4.69 trillion na bano wekera bori bana tuko kwana budget kuri no waziri bweka kancheke nene John Mbari nikagote bana 4.8 trillion ile budget bono tuko cha koranero emirimo asomwako 2026
2027 ine liboli ndirie question mark ire kurugura buna ngaitrache tukolere gose aiturache tukolere iyo minetina wekete kine okoranga e budget yero iye kona gukina kero mwaka yebona because umurai wense nigaswete kere 3.3 trillion agakora umwaka umutangani ina kero muske Uhuru Kenyatta konyarura bisi konyarura bisi agakora na 3.67 agakora na boni ganigere 4.69 na ekero tukolire budget yo asubwango mono na ronere biyatu manyena ebese yere 4.8 trillion ekero kiria mu waziri weke gancheke nene John Mbadi akoyereta OBC ine na kiebese yuna ki egocha kubagwa ase obwango mono asukubaga gwebese yiga nugo chaka kurase ensemo area ya executive asensemo executive ase budget yo mwaka oyo executive na bere bese ngia by the way whereby the total national government budget nigo around 2.878 trillion abura se national government serikali nene ase omwakoiga abunkolengana no waziri wekancheke nene John Mbadi abuo aseba se ngima executive nigera chenyore 2.797 trillion executive umeteka total executive. No understand what is executive. Wali abanene. Yebo. Akorane usibe tote banga bali bakora service ya serikali. Yebo. Ono. Igonga around ye. Into mwana ebe se nyinge nigera chegenda as executive. Njo mwana nchi Diana. Because you have 3 arms of the government, tukatwara executive, tukatwara legislature yore parliament, na bego tukatwara judiciary. So executive yere 2.797 trillion. Parliament nigo era chekonyora 50.78 billion. Ine era besa parliament era chekonyora. Judiciary embaga netia besa judiciary kigambiro yaga netia besa yabo ekinwe go sementwe bono nigo bara chebanyore 30.44 billion. Ebese ribaga netie go se ribaga netikwegwa of course terigo cha gwikoro lakini asabono eri yabera allocated nigere 30.44 trillion onyore 1.45 trillion kogendera se rikabeso. So we can have a managerial 2.1 again the executive 30 billion again the judiciary 50 billion again the SSMO ya parliament alafu na seri kabesa again 1.5 trillion ti county nigo chira around 420 billion abuna se SMO area yechi county ainare are kurwase ensemeri ntangani na boigo no nyora libagali go kwandira go budget yo asubwagare taracha kuyire murago chime mono toligere na nyone na se chisemi na chisemi na kichira chinyore asensemeri ntangani yengencho abu asitukurara kwandira mambia bono ligere 4.8 executive yanyore 2.7 bunge yanyore 50 eye kurukwa buna nero judiciary yanyore 30 billion executive nere bwate nere yanyore nene mono yebono mugao monene yebono naruchibe gabanya nyimbo koragira bari biya abanya nyimbo bacha banyore ebese ringi yamono abweka rokere tuko kwanira amanganalia a national security because ebese unike ko bagwa ekerekoda se manganalia national security allocation naro nigereiga aso mwako 2025 ligo tokote makorengani torre na aso mwako eta ile ngaba bwate na aso mwako bono ile ngaba banyore aso mwako 2025 2026 oyabono agendera to chikoera ekato kwanira mangana yoborendi national security allocation ligo babwate 465 billion einere saba ko lire nero nabono aso mwako yoiga ni gobone bese yakinire gosera chekinwe paka 566 billion abuna sa mangana ya national security whereby national security ko metete kwa na mangana defense no ireime so ipantuya ambura nero rali ntubwata mangana ya national police service no ero ntubwata mangana prisons nero no ere ntubwata mangana internal security so umugao obo mugima ni gore 566 billion igoba mentro besa ere 101 billion igakere tokote bana because ribole na kiabaseye budget na kiyaki ne toko 4.3 tuakora na 4.6 bone yatachire 4.8 igo already national security yoka ba mentro bese 101 billion ilikuwa ne kia noborendi
na ndo nyoro metantero chia sobo chori obona na bumwako gocha igo bore ni wika botingiwe sana ngabotingiwe kwene kina abanyanyimbo mbiya bare mishara yabo welfare yabo mbiyere by the way bamentwa mushara se ensemo elia abanyanyimbo defense ekero tokwana mangana ya security engima ekero kerituko bagatumanya na ki 566 billion yiga na kiabase yeko bagwa defense yoka nigo ba umwaka oyo oheta nigo banyorete 200 billion lakini bono ibarache banyore 250 billion abwe seminati na 50 billion era ya mentrigoro National Police Service nigo banyorete 123 bono igani nigo barache banyore 144 billion igabese ya mentru abo nigere 20.2 billion amangana prisons ebisibo nigo yaringe 34.9 bono nigo barache banyore 42.7 billion igebese yakinire na 7.8 billion internal security nigo yaringe 35.8 billion bono yakiniwe mpaka 45 billion na boigo ebese ibone ikirete na 9.2 billion na bebese iyo nabo erache ebagugo ekirito kwanira amangana a national security allocations na monake kiria kutingya oborendi wenyore nyone emenganye ritwaro chinyone ase chisabari chumura iwense ribado uri noborendi bado tukokwanira ke tukwanira amangana yemepaka ke tukwanira amangana ichiboda and all that bado yuna mangana national security na asense mweri ye welfare abuno togo chakira na arora ye kwanirake wikiraboni ge welfare ya abre otokana na welfare y'abanyanyimbo baito nyone n'abagambi abakonyi babagambi bugimo bwabo mboli buya wenyore na abagambi na barabunyone n'abalia abagambi bali bebinyoro batetana na bambaganira banyonya n'aka 3000 aba batetekero mutinyi abanani no murayibenso bateka kuriyira nonye basabite bese yugo nganire tarayikerana negwete bagoteba kurase county ya Miranga batagite baba bakwengere yabo kero mutinyi yebo na arati nera nariete ira litukuri aringe ria Jumapili nera natabetena moche monyore inwa ganto kaino chiribu chenu isa togarire ne because so that chiribu sato kero mutinyi mapema because imire mubago koragarire nde kuminyo komete kuminyo kebinyoro imetari raisi abatulete lakini ngoganirwa kana abagambi abagambi yose niko barase wizara eliyo brand weme igo national security kurugoro igo 3000 cyo kabagani iri kweho abo igo matekara totebera abama abatulate abalema bateba na tulate nabwo abago konya abakonya bagambi gwekera niyo bakora libwabo na barabu na uba yaringe na ki nere bijana barabu barore rukende because mugambi tago cyo gwekera niyo mete bakora libweka mugambi nabwate bali bakumubwate sina kiminyo kango kenyorogete uri okotebana nero tete kenyorogete uyo kenyorogete bas nero kuminyoka usangirilia mangana na gete nkiabeta asigete orete umugambi umutumana genda ngo mukora uchunguzi mumanyane kiyakorekanete asemya kemenge babire bakuro bakoreri obwo batari konyora ngeliende yonse lakini bono lende 3000 nero bagocha konyora irenga kwatigete bayo kwani Usirugwa tanko yago. Usirugwa tanko yago tegeta. Amen. Useninje. Komero useninje. Ya, irenderere ko koraso mucho yega Nairobi. Asesemeria yechisemyo mwanchumo ligereria abo no amaborio agendret ko bamange mono asingencho ebeseria yechisemyo nabo era chikonyarikana ekeigwe. Na nkieko garabase yige ego keigwa neliboria nyone no muwaziri bwekigancha ekerene John Mbadi aberega igwa igora timete kwerera ase obwenge lakini tegetiko kwanira mangana mange lakini maybe gochimotoga na achagendera kwerera aso mwaka 2025 2026 budget ya yechisemi nigo yarenge 702 billion inera bese yarenga sesemeria yechisemi nabono ebese yo nige kagergo cheko keigwa mpaka 668 billion ero geo keagwa chisemi o keigwa lakini mtu bine bimentu yebono so asense ye chisemi nonyino muriga rimete na abuno iranyarikana achiko kwanira mono whereby asumwa koyo gatugokora ebese inigo ekare koera tori 702 billion lakini bono nigera cheke igwe paka 668 billion ekero wake sabu ya bwangu echine chibese renga ego keigwa 660 because nigo yarige 702 billion na boni ganige ego keigwa paka 668 billion igemereti na billion ameronge 3 na yenye chingima charusi we ase budget area yechiskuru yechisemi kiujumla because wana chiskuru
kera konye bakoteba nga mbara babwata makabeso pese nchisa inigo chia capitation bado nale chia kei ntubwate primary education junior secondary school ntubwate senior secondary school ntubwate bona iga ekogenda form 2 2 3 ntubwate amangana help naro TSC and all that, and of course mata bari mu babere bari mu beti school chi abateneri babere ba beti school babere bakolera buna capitation teraba geko baisana nabo igo nigego che bwatukwe asinga kichiria chinyoliro go sebese nigego cha kenyolire igomana sesemeri chisemi ebese nigekeire korwa 702 billion aso mwaka wetu gukora na aso mwaka togoswa nigera chebe 668 billion na ase na kyobo bagibwa ebra chekoba TSC nigera chenyore 407.8 billion Teachers Service Commission ambrane kyo mekerete okorika kwa balimu imeyense gebretina onyore ekerenge kenene no gwekerani okorika balimu 100,000 na balimu 100,000 of course wekeraboni around 76 barabwo balikire mbari balia nkwaro county ya county chinge nkwaro ntwaro Chemeru ntwaro Narok tukagarura Nandi gwetera sekyo kya balimu ya kupeta okurubikana kwa rabere kwa korekana because abantu bari ba junior secondary mbagane tiba babusaba banya bakolikwa permanently tigana mangana yekonda so ebese yabo of course ekero koligere so mwaka oyo iga okarekoera niko konyere 387.2 billion nabone iga nigere 407 billion igo ya mentirwe gocha kwene kina abarimu abankori kubare ase kere tote ba free day school secondary education niga bese yabo ekare 54.6 billion junior secondary school erona betigarete galia aso mwaka oyo niko yarenge 30.9 nabono niko yatigere koba 30.9 billion yatigere galia free primary education niko konyere 7.9 bono ogokiano koria kwari kubolira kikonyarika nebase yuekeane aiga bono no ekeirie na kiego kiana free primary education 7.9 billion bono yake igwe paka 7 billion helba base kugenda ase bana abwo nigere 41 billion aso mwako yego kwaera lakini bono nigera ache egende 56.7 billion lakini bado liboli nene na kina kie konyarikana ebesa eyega yechisemi ego keigwa korwa alia sere 702 billion paka 668 billion gokwanda ego yechisemi Mintone binge bigo chikochoreri Ishmael lakini boigone binteo ebira shikora ntomu chando igento to gusabankiringa abana inchi round yeye babe bakoegwa chingaki bana nibirengero byabo teba buna 2024 2025 finance bill muswaduri kana rocho kurubikana kwari kwa rumensi ya Kenya gongera undi abana inchi baraegwa chingaki bana nibirengero byabo at same time bali yeli ebintu biri bigo chikobale mali abakenya babishugurikere bunabona chisemyo maite konye bagoteba nga finance bill yani wetera se finance bill chibasi bakubwatukirwa bagoteba ni chinke mbali guikirania mangano yuko agachira baratori ibitabu bya burasi school gwakana abali bali barasi school ba BOM yabeira kon ebintu binge bari gukwanira bakachi school chine kwa roche nchi asige twesa uchitabwa tendagira lakini nde akara konyoranga chibe serious chigana iri commentu no chitamentiri actually bona tutebe buna mangana iyo kogenda nyegitari mangana hospitality naga ni yaligere mangana education naga ni ya aligererigwe naro bona ko chikonyora nandinga omuchando so iri gatiga igangi tokoligereria chisemi chigana iri chumentu oseni gaiga stoka tebe executive maita bantanga maitinga abana bantu already barosirie bintu at same time bagotebanga ekonyo nando musema getoka tebanga abana nabo bakomenta oyo obwate nande nero kommentero turochibono omwana inchi no nyabana inchi bakolera ebintu mbire biganiri birakora Ishmael tumaye gotebanga no nyeni numukolera emo yani mbobe mole mo kwererisibosa ekirende kero kuriye finance bill na kwa esomerega ebintu ne binge biganiri amonchoreri aina aratukonya kolire mambia bono asensemo ye budget yo mwaka wechile 2025 ari 2025 na kabira sebono nigo toka mo chimo ko ginko irana ningena nena Samuel Mumanyi enga kitoko endera gochambwa ayabwatikaine ye budget yo mwaka yo nyone na asensemeria ye finance bill asebono tiango torarasio miri chiduka
Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ense kulenge tali nchirende onsura krobulimi obuyoke enyole libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya egolyo mibwekerero n'ekikolinga ase obolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cya muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi ensengo ngo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane obutino bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana ya ikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichobutindo onye kubwateri ibolyo obosemya gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena ishiko yagusi nagusi yaetire n'abako yaetera njekera na ibole twe unango temwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibike miaka sta ngachaka ndifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukura Jumatano chinsabiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi
eno mwanchumo rigereria mambia ya bono engaki tugandira tukwanegoro ye budget yo mwaka bw'echili 2025 na 2025 na kabire no mugeni go tokonya nabo tuchi gusanga amonere mambia bono wikiremie studio rekire bya mwari baga erio agukwani mambia yika na kurwabo tugandira gukwanira ayanda mange kurwalia sekonye twekere akera twalukwanira mangana ye chisemi. Karibu sana kwanyu mu rigereria mambia. Mwanchumo rigereria bya mana sengenjo yokoba naintu nande asili tukolia lero ya tiekire tobaiga se anyare kan tobaiga singinjo yoko ya kwana mangana abera tatu singinjo ye finance bill to alete ubusboitu asensi ito ya Kenya so bono tokubarigani tusanga malia alitwa atatiru na ko ligereri bunga naralia bwate gesuisi ketora achikonyoro uchibusio gaiga so twakirenga mbemoro nande karibu. Karibu sana niko gwacha nga kitwaro kwanira ya bwatkenene chisemi lakini asubwango mono na bonkwirorera so that tutwara nyone no buruso bwango bwango ekero muraibwense William Samuel Taso etobisio mwaka 2022 nigachagitene budget ya renge 3.3 egakina egatacha 3.6 ntubwatomete budget yo guchakira mwaka we by the time mwaka okwera sengenje ngwikira sigete kweguna ebesa nigo ya chakira go keose ya kyanire wikaga supplementary gachaiga so that gatukorie budget yo mwaka ujo ekara chagete na 3.3 ekagenda gakora kere 3.67 aso mwaka 2023 2024 agachaka na 3.67 lakini nigo mwaka ujo oerete kere 4.43 trillion aso mwaka 24-25 budget igachaka kere 3.9 lakini igakora na 4.37 trillion 25-26 aso mwako yobone gatori budget egachaka na 4.3 lakini bono nigerigeretie guchikoya na 4.69 trillion na bono ase budget estimate area gwikira boni ga yaene nirwe ase bunge enene nigere 4.8 trillion engaki asense moyego rasto goche gukorera akerokerio mwako 2026-2027 ogocha koera bado ere question mark asengencho mtoraika aro lakini asere tochakira ustogochaka nero nigere 4.8 trillion igo iminetina murabwense 2022 achagete na 3.3 wani niko tuko kwanira 4.8 trillion tochakira ayo minto sometimes ekarato kubirigerelyo chipese Jones Pina bo na boto chikwanira in trillion na nabo abange nabo turanyore nga to understand that a trillion ingento kiera akoro bugima bwo mondo usingento kiera akora sense but ekaro kuligereti kana bakora nga chipesa ngo flow chire but chipesa chinjira sa economy yaitu. That is the question. Chipesa china to chiteba to kuchikwana sengencho yobu ya ntu abe excited nga chipesa chako in terms of numbers and figures. In terms of numbers to abeke budget lakini this budget ngwe ya engotachero mwana inchi kose maendeleo ngo korwari kose ebintu bibonde ngo korungo kora kana bire uzo supplement on waiga estimated get 4.8 trillion but I trust you me to wika 2027 before that's tokole ngoja wika to say 5.3 or 4.2 trillion because of supplemental budget so a question neringa chibese chiga okay a budget kolose budget as in is good na do danga tinga into to what the budget tinga hani a country to yigukire but yeko iguka ase because yabantu gete basini ne bago benefit otherwise ibinde biga to kuna koraga ya ase budget ye entunkire ke kuna gukwanwa budgeted corruption budgeted corruption tibese chimuno chigwete ya chinyinge chonse pinchiri kwanda gukora kazi inji yo bikomble uzukulire education igake from 7 billion 702 mpaka 668 so almost we say 34 billion so that 4 billion education sector ngiko chikokap ngiko chikokiro across this gap because this is the budget they have used this financial year gochikoera so ngakibono chiching yani ngento kike baketi to an extent where no nyobono iga bible bakolera one bible nkolera bale bana bali kwenda school bindo mbiri school niliweza njiriko tumuchi school bone kero chiaketi ku that 4 billion ngakiaro to chi school chetu chikochikoa so you can see egesuntekerega in the sector ya education egesuntenkero togo so asichibese chichinde do you know
totaragenda tusikebosio. Of course these are ekening into gia parliament. Nini is a legislature proposal go presented which any proposal go presented which is bungenen. But ambanto kibobona to konyense sometimes you may take to be metu to in the sand to ebangaki who are supposed to obokonyi boitonga ibole you know ntuma rama nchi na boto kwana akini obokonyi boitonga ibole number 1 obokonyi boito veracity and peace because the budget is going there. We have given some these participation, public participation. But public participation is all for our formality. So what people are saying, but if they are not. I want you to mark this. This is 4.8 trillion. They discuss the budget. Is it today or today? There will be nothing that will be changed. So what is public participation? It's the man. So in short, what I'm saying in getting a finance bill, no finance bill, whether the 100%. This is the finance bill. As much as silently, cheekly, so we are going to deal with the aspect after another. Ekero kire tukwanire budget yu ase obwagare enchira ebaganire niko tubwate chinsemo isatu tubwate executive tukatwara legislature nabo tukatwara judiciary. Executive nigo era chenyore omugao o 2.797 trillion. Executive nero ebwate ekerengo kegoro 2.7 trillion 50.78 billion nigekwenda ase parliament. Alafu judiciary 30.44 igo executive 2.7 trillion parliament 50.78 billion alafu judiciary 30.44 billion wenyore bese kwanda seri kabeso aso mwaka uyukubwati igere 1.5 trillion nerego chikwenda ase ama kabesa na makabesa nyore ntubwate external na bwego ntubwate internal. Internal naroje ekaraba tatibale gotata internal yalenge 1 something trillion. Amano mintu no isokurigereria executive. Iye wada 2.7 trillion. 2.79. Ono chi wizara chionsi tukire national government kirege. But ekarato kurigereria judiciary their proposal no nyine proposal eri arega last time judiciary still igemigire na watote to bwana oboronge usebinto ebinto bikorekane and as in legal corridors but ba migerwe budget sibese chamana ko iru chonzi piga ya chamana kwanda chonzi pia se asaba as executive where this executive tonyole nga injerateyo injerateyo enini egasi yabe korolekana gochaza abana injibuna ritu ateba because corruption every other single ministry no nyetu chibese chiabe of course lazima chibe kuna ande yendo akole but the point nelinga the corruption part of this whole this whole junk of money chiabe kiro as a ministry cheito as to tabanga muna last time mtu akwante koro ya state house kwa we comment to 17 billion even they winge twalo kwanira but then we have into a question area abana nchi to kubolinga ki ekwe enini ga a budget nkwendere ko nyumwana nchi direct. That is the question that we are asking. Na sense mwenda sense meri tuatigane na Office of the Auditor General Auditor General 9 billion na budget yaye ti county for 20 billion na bwega ntubwate 9.6 billion chia equalization fund budget yonsi yemenyago kina etache 4.8 trillion. Osukurigereria a country itobona yakuru William Ruto aso bogambi
ntutuare timo chando ndo bwensi kusi ntutuare di demonstration mune tuatwara tweche emiaka ebere ya kuruma gaiga asa abana jensi ba kwete in a big number. During Uhuru Kenyatta, I didn't see ngwa saw the street ko ruanera go binge finance bill. Area ye campus. Campus. So, but usukuli libono iga every finance bill egocha. Every finance bill egocha, this regime, it's very controversial. Every other single day, every other single financial year, a problem here finance bill. Why? The question nelinga aba Kenya egento bakubuli is very simple. A finance bill, yes, but bono taxes chiabeire mbedi chiabisiru chi tax chinyinge omwana inchi bono iga usukuli luna kwa esukali is going to comment. Esukali nera abantu bakutumia every other single day. Nere government ego take advantage waninga abantu bazima banywe esukali. So gano tokwa koraki tokubabuna asengenje ba mentre the transport sugar from farms to mills factories. So once una ba commenta gabo trust you minga kiesukali bakakoraki bakemenda paka marioga ali to wocha kunywa marioga ya abantu mwana likubali komuli kwa molera bana do what amarioga inkwenda comment because input and raw materials supplied to pharmaceutical manufacturers na ara koleki inkwenda comment inki to kwanera gaiga nelinga the taxes chairman tiru use abana inchi umusigo babekiru guro monene nando musigo yo kufa you know na tono kwane bintebi a tax na tabange tax ekare sukali a tax ekarasa mangana aviation letters either way into a tax jintu to ichieta na ina all through nayo wakana monta yondo kale wakana ngaki nganjentari na ndege nganjitini kocha wakana so if taxi we are the people wala abantu bali batanga kichi president ya data igoro yechi smartphones ade go reduce abantu banyole smartphones by 5000 one smartphones locally assembled and manufactured mobile phones ngwaro chenga kibono muntu akwanda kulesi mibona iga it's going to be expensive, going to be much higher than what is this promise? You know, it's is the president versus us, promises versus so there's a big gap, a big difference in terms of what the government is projecting and what Kenyans can give into katocha kubeke rumo zigo either way nato nini. Asense mo yende ryo ko kwande budget ya subwanga alafu to choswa semerie finance bill ase obwango mono egwacha lirenga kirine kisemi twari ko kwanira whereby ase budget ya kisemie kara to kubweka ni omwako magega oyoga ndrete na se toroche oyoiga nigo kare kwara na 702 billion korinde bono ligera chinyari kanebe se yekini gwetu 668 billion whereby kero keria bese ywerabo igoni geko endere kwenda TSC 47 billion korika barimu tubata free day secondary education ere 54.6 billion tubata junior secondary school ere 30.9 billion tubata free primary education ere 7 billion of course ya keirwe gwe ku 7.9 to 7 help nigere 56.7 billion igo asasemo yechisemi nigo ekianire kurwa 702 area ere 668 togo cha sensemo yobochen wizara yobochenu inse ya Aden Duale nero era chenyore ugukiniwa okonene mono asingencho ebese nigo yakiniwe kuru 132 billion asumwako yega togo kwanira na bono nigo era chetache 170.7 billion asumwako tukukolera nigere 132 billion na bono nigo bamentirwe paka 170.7 billion igimene tina base ye nigego chakwana samangana ya primary health yuere 19.1 billion tuwata mangana emergency fund 4 billion amo na yande amange kolengana na national treasury na boigo orobotirwa controller of budget ase ensemo yende tubata mangana national security na ronto ya kwanda kurwa bokare national security nero nigo yanyorire ugukini wako nene mono kurwa 465 billion asomwa ko yega tukokorera 2025-2026 ebese yakinira mpaka 566 billion gemire tina
nigo ebese yakini wasekerengo kya 101 billion onye nentro cha soko chorio bonene bore bosio gimineti oborendi ketu kwando oborendi mangana defense no element wata mangana national police service into wata prisons into wata internal security. By the way, prisons nigo yakini we sana prisons konya nigere 34.9 billion lakini wana prisons niko barachi banyore 42.7 billion igemeretina bese yakini wa 7.8 billion. National Police Service mishahara kwa iguna namba achibaligeriwe konya nigere 123.8 billion kurende bono nigera achebe 144 billion. Defense kuru 200 billion ya chire 250 so that imanya kwa rosi sabu ya 101 billion ngayi ebase yo erwete igabo ase ensemo yenda so bwango moneke ke to combine ase chi wizara chiri toko tukoriye chimochi chikuni rake tubwata kera to kwanira amangana ya sports the sports committee approval yeregabo nigera around 32.2 billion. Ebase ijiganire kogenda as State Department for Sports you bwata 3.49 billion as a recurrent expenditure na boigo 28.7 billion kogenda se amangana development lakini abuneka to kwanira amangana ya yechigosori alafu mtubwate boiga additional allocation seka to kwanira mtubwate kweweta amangana ya chi academy Kenya Academy chi academy chinke gire county neganire gotwara 108 million nebese yabekirugabwo whereby ngakie muri bolindi aboretwe na ebese yaberege kubekwa sa location yaberege kubekwa chi academy nirenga wikiraboniga uragane kire county obarena ya academy gete yenero so aso mwako yo 108 million boigo nebese yabekirwa sense mejo 40 million nigera chegende as Anti-Doping Agency of Kenya alafu 705 million nechegenda samangana ya rehabilitations nebese rachebe kuguchia se ensemo ejo boigo chiri gatie chiri combination chiri gabwo because gatukwa na mangana sports ntubwate youths abuno matinyana basanino barabuno bago chira imira barabwo ntubwate 60 million ego chakogenda ase Kenya Film Classification Board alafu ntubwate 50 million for the Kenya Film Commission na boiga 70 million ekwenda ase Kenya Film School abuneke wantu kwanira mangana ya basai and all that ki ujumla ase chiwizari icho angenye gatwa kwanire chisemi burendi weime obochenu abiga sensemo ya basai agarukuliria inda to kwanira igoro ya education into kwanira galinga there's that gap here creative wali. I don't know why how the government is going to close this gap because bakairi kurwa asichialenga bairani mpaka 668 I don't know how the ingendo ke bakairi still abantu nkolera bale buna twata babo but I'm going to touch the Ministry of Health and dual. This is now where their budgeted corruption associated directly. When you look at this financial year, the scandals, SHA, these other entities that are attached to the Ministry of Health, everywhere is just a scandal. A scandal every other single day. So this is additional part. Trusted as a corruption and work very best. So because this is the ministry to what experiencing go say ya tualire any question nyingi sana wedania machivu the Ministry of Health. Nothing SHA is not working. So is it ngachiba sechi commentators in SHA kwanda ko work. So we don't know. But this amount of money, I think this is part of the money chiwenda to colleagues as a Ministry of Health. If yani is kunya reganga chiba se chance picha beke Uganda the Ministry of Health is running SHA is working kere entombi yekere then uma tumuntu tagocha kuigu none taxi yuma tabantu bako tokoleraga togocha kuigu when things are running. No, that is the difference. National security. I got na watu from 465 billion to 566 billion. So nabeko nyalekana sengenjo we are towards the elections. Security to beefed. There are so many things the security sector but this is much of my otherwise there is abasigari mbata very comment bale gento ngoligere kubale but either way ukoligere kuwa nangolinga still these are the ministries chairi chibaza chinyinge but
zero rated work eli umuntu ora nyare kuligele kurwara. So to me na any niende the Ministry of Sports you cannot show buna chibase chibekira sechi academy cheito 180 million as academies but you come from a county Kisi County. Yes. Do you have one academy or you can show? Na inche se mwenda kubori kurwale county ya Nyamira. And we don't. So you can see just this is writings. And you short into to these are writings. These are which was a chinge, but what is going to touch the ground negento chichwas chin sini ni bobe. Even the government you might Kenyans are not going to question. They will read all this budget, they will give, they allocate what, but Kenyans are not going to question. Yeah, that's why I remember one day a president of this country, I don't want to mention the name, as so it's the same case, it's same thing. But trust you me, that this government or this finance, the budget is going to show. Because we have the experience of this government, like but they have done zero. There is nothing tangible. This government, what it has done. With the taxes that we pay, there is nothing tangible. So these figures, but we are not going. One is the income tax. The income tax, the tax bracket, they are going to deal with the tax bracket. But with corporate rates, rules of taxing, individual taxing, business, digital economy. Okay, let me just touch also, ministry. There is this part of digital economy. Yeah. As a digital economy, to what as a mangana abating. The excise duty, meant to buy 5%, which is to me as a man to bait is not a or now bait. Which is Kamali in Kamali. There's no problem, there's no problem. Even though so that now again to Kendaba and that having a key the every money equal whether 5% of betting farms, 5% each was tax, which previously in tax. The digital transaction, the digital transaction, for example, money transfer, payment processes, settlement, the merchant acquiring, gateway, aggregation services supplied. In short, inkunerege ntukalia antu bakorendi. Chibe yasa chi unongo gotomera usengo gotomera elibwe ya makuruzi miana goje yao. Bonus basis to work and to work on 27 shillings. It's going to be higher. It's going to be higher than what we are in it today. What we are giving today. Leasehold. No chichi emegonde ya ito bono iga chisokuru chitu tikereta. Why again they can get go they just want to bago pick ebintu getega kwa bacha kubikwana ebintu biri bya mano mukanya bona takumanya bono yankeringa inko yando okwanda kubuno gwaka ne rent yobuli mubwazo okuru ya hazo omenyete igemineti na gwaka na Nairobi na inde okwera na okwera yande benga ngaki nonyenta ato lyokareka nonyenzo okuru lyokareka still yobuli mubuli esegi yarwane tukanyora freedom umuwondo itogatigara still we are going to pay like a rent tomenyete kolengana ne statement semeria bunge na yarweteri tukuri igoro abo igoba begete ase page yabo area parliament aso mutandao wekerera sesemo ya Facebook bakwaderengane ya leaseholder bagotebara getu kenga bune QTK ase finance bill yo mwaka oyoiga o 2026. Listen, you know this government is very clever, and then now the people who are going to help us in Tubuna, these are the MPs. You know, sometimes who is supposed the president here
yani tuisikobe kanga ngane president ya watokonya tekunya because this thing is going to parliament to be discussed. The parliament MP lito cholete engoke lito cholete kuruseito kero monto njene ngoko na bantu ba they are the people who are going to help us to shape this finance bill. It to fit into no mwananchi that you fit to the executive who are going to get 2.7 trillion. It to fit into. So these are the MPs. These are the people who are doing a cover-up of so many things. BBC silent, BBC as a finance bill is. Unless another way is wachiro to deeper. So that is the bottom line. This thing, the finance bill. Kusoko chandeka waito na taxes kusukubeki rumu sigo manene is these MPs who are going to give us that burden. Because the poll igetikada as a court yao. Okay, asense mo yende na arano kwaligereria singencho kerukoria budget yeye ekerekeria budget y'umwancho mwaligereria 4.8 trillion talibe science ego chakuru sigwa imense goche gwetera se bangerega neri kusangirirwa singencho tumaete na gwikiraboni gebango ekusangirirwa imense nanga yere because ikorana ni projection mbabwato of course projection lina ki nigo baganetie bache basangirirwa ebesa eyitugo chukumanyi badaye lakini eri gwikirania budget ya 4.8 trillion tutaraswa asense meri wikolire lina ine asense meri ya KRA barabwe projection yabona kire iringa baganeti gusangirirwa so that imanya go finance na gwikirania budget yiga a deficit nero because ekerukubeka no rete beseri kurwa se KRA na bintu binde gocha a deficit nero gabwo munganyi no rabore o 1.1 trillion na 1.1 trillion yiga na ki ekigancheke nene na kiganeti gwikirania beseye abaseye egoche gwikiraniwa wetrase amakabeso neri kabeso ritangani nigolire 116.2 billion ene aliori kabeso korengana nekigancheke nene baganeti chiko kabesa externally ngemneti na isiko yense kurwabwo echichine 995.7 billion niko chiko cha kwabasos locally wetera ase kugentike tabana domestic borrowing imeyense igo 1.1 trillion deficit area grase budget 116.2 neri kabeso externally alafu 995.7 billion neri kabeso lakini area locally imeyense borrowing has been a problem of a government after another. But usikulirelia bona yotukwane the current government because a government is a government whether nae kwa engagement the president na nje na very president we are talking about the government yaito ya Kenya so ekerukulirelia the borrowing yense yaito it has gone higher each and every time you know mato o kabesa nguru kabesa lakini kwa amatunda aya into one thing I got some time back in the borrowing when was it I mean trillion to a day the water is 12 is going up to 12 trillion. Yeah. It's set to 12 trillion. In short, after this 12 trillion there is nothing to show. This government itself one financial year although they go borrow 1.1 trillion. It go finance a budget. Echuma identity na to etandora na this 1.1 na to etandora na to wika. Ene deficit ngaki a budget yeto wenga niga lakini na to etandora still into kunyara ku close this gap ya 1 trillion. Lazima tokoleki tokabeza. 1.116 billion chirichiko rusiko ngaki bagene no nyen China banyole basama kabeso ngaki taebese yiga ndo itoira ne rate get. So this actually gentunande kiagalire this government kering to yachire igor is just because of borrowing. Chi tax chinyinge chikomentu asengenjo batete kwanda ko lienjera yo wakana madeni to because achire igor. Every other say you know kwaje tuikire eni a ceiling eri babegete an international borrowing konye ikire a ceiling some time back nandi bakagenda nandi baka request nandi still to chibezikanene. There is a time Jimmy Wanjigi was giving a breakdown each to Kenya and he said according to the records Kenya do today. Lakini unyera sumwa ko yega to so abono iga 2026 2027 nigo
serikali eguchigwa kana likabeso ya 1.5 trillion naira beseganire bikwesemo so that ichikokonya wakana ama kabesa na aigatwara deficit ya 1.1 trillion igemeretina ki 1.5 yagosoka 1.1 ini aratugana iri koreta igemereti bado nturekere nyone 1.5 elia iganirwe kirari bado 400 billion still intimidating. That's why I got like this government sometimes calculations yabo okay the projection yabo nabakonyora nga mbamiseti bintu 1 2 3 things because they want 1.5 trillion nere takire to kana this financial year na haneto takire 1.1 wicholi ete ko fund elianza liriro egere a finance bill yani go say this financial year running uninterrupted. KRA nigo babwate projection ya around 2.8 trillion asoko sangerere kwabo with the total revenue collection intubwate kuna appropriation in aid estimate ejuega nili kwenda up to around 3.487 trillion lakini asomo chakano goika barara nekina 2.8 ya soire ejuende go chigorokera isane bas enyongeza ono this financial year KRA representing you can check they didn't meet that threshold. Awakufika. So that's a projection. So chiweze chigana anda bakenya lazima wanyanga ki chiweze chitaige and still borrowing still ige comment because this budget you know why they ayanaboko tu naboko chandeka government you might they call him because it wants to run ayanaboko tu naboko limero but government they call him bakeli chinjira chonsi pi chiriya koraki chirichire possible e fund the budget go say fund programs chiweneta ko kolekana. So what I'm trying to say ngelingaki no matter chibese chingan kichiaba chinyinge still every other single time uisukuligeli na malianzo ukatoko na kororaga amalianza in terms yoko kora development in terms yoko tukirane vuna bana inchi through chibese through taxes to government still amalianza agarwa manene gwikira chitariki ya 30 gwikira chitariki ya 30 neyemo mutinyo gatatu mwaka uyu 2026 cha 31st March 2026 igo mutinyo ya mwetete ekiombe gya KRA nigo gya sangiriria 2.038 trillion na target nigo yaringe 2.122 trillion iga bakamis target yeri baganiri konyora ya 2.122 trillion bakasangiriria 2.038 trillion and of course imetienyi baro nere tiga iga igo mutinyokane uyo gatano noyo ostega tokolere ndi yetatu bamenye gwikira libaganiri gosangiriria and of course bono kwarurira so mwaka otogocha goswa 2.8 nero baganirie and of course wikiraga gwase ya 2.0838 trillion ne kina tegocha gukina mono Arsenal egwika because abakenya you know mano mento abakenya they are the same they are the same people they are the same taxes chikuro as much as echindi chia mentru still na tariraise toraike 2.8 trillion. So that means that deficit the government has to look for a way you watch to feel so that a government effectively. So what do I say? In one way or the other, Kenya, they are going to be taxed more. Aina tokonya usange mambia yabono ina bya mawasiliano nigere noti isano na ibere isano na isatu isano ne momara gatano mwero beka isato no chikonya rali bagali wake simyage mambia yabono insechida ikange isano gakurubono engaki asebono tukochwa swako liri bintu bibiri tata sense media ye finance bill goso muswada bwechiba yasabo mwaka bwechili fuibere 2025 na rimo kerwa kwa igure finance bill yo mwaka oyiga ngwa kwa ndamangana ali digital transaction betting excise duty increase na boiga ega team to bya bekirwo ororo ninkwira ni magega ke nkwira ni mpaka as tourism industry in both current na boigo as torebono iga na boigo proposed tax go se proposal chirichiana nirwe as ebango ya mangana bwatkene na tourism industry both current na boigo asesemo ya proposed ngai torebono tourism currently
tourism, for example, there was an exemption of 16%. 16% as a mangana tourism. So, for example, amangana hotels, projects, tourism, such like. There was an exemption of 16%. But what does it mean? 16% increased. Number one, in Konyeteyo. So, 16%. Things are going to be even expensive. We are going to lose even on our Talibago because the more to increase this, it's the biggest industry income Kenya. As this is where even on the taxes, the rating tourism, ne collect a revenue almost narrow. Significant as a country to Kenya. So, 16% which this was exempted. Number one, in the hotel industry, in the tourism industry, is going to Kogenda. Paka naona yekero kwenda nonye kwatumiriwe gas nonye Mombasa naona so kwenda kurara still. What lazima chibeze no kwenye neligo likonye ne nyomba iliyo kurara kwenye 2500 yasekeroyo. So bora ke wenda comment na beko kwenye rekiro 3000. So what does that mean? Abantu will reduce engineer yo save, they will reduce one, for example no the jury de buy kwanda abantu will all don't ngakite atora atika asenge njibona chibeze chako chiamente no nyomuntu uri kogenda kabero omwaka someone will decide to go once. Who has lost? The government has lost. Yeah, in one way or the other, the government has lost. And so many areas in the tourism industry. In short, the bottom line, 16% area exempted. As the tourism industry, that means even the one going to be much higher than they were last time, or this financial current year. Ntubwate ensemo yebinywa, tokotebana juice and drinks excise duty. Naro ensemo yende ekunire yuya kwa mochi korakanana naro ebange yuo nekinete. Osikulilie esukali nja ngondere komendo. Yebo. So ebinywa biribi tokebiro kebinywa bibi once. So ebinywa biribi once ekeresu kyo dali bigotinde. Ekeresu esukali e komenda. So esikulilie per liter the current nini per liter nini yare go charge for per liter you are charge 14.14 shillings. So it was juice, yes, or that's esukari command. So the proposed one to 20 shillings. What does that mean? As a shilling because he's in business or she's in business. So that addition that's that excise duty tax mentri. Where umuntu kunyu no yes for example do example gia choose for the no soda arenge 30 shillings, so it's going to be maintenance how many shilling what does that mean? That means people are going to reduce the intake mangana usena soda just to save. In short, no muntu uri konyu tata usina soda mna tata tourism no muntu uri konyu soda use once a day use twice tata for example andu konyu bare na konyu juice na konyu soda na no nyena amaje is going to go and recommend amaja to konyu this bottled water go and recommend no the card 20 bob ato go street that bob is your next one. I got the next financial year we are going to get it maybe at 35 or at 40, who knows? If the proposed budget so everything is going to add whatever we are going to see. So why the implication your comment people will consume less. For them to say people will consume less,
who is losing? The government is losing because it has rating engineering aki ekaratua okay yo comment ko tuamenta abantu ba consume less then tonyore less na into tonyore less ke sabari elio konyoro monta goteba na nkogenda na matanga gose nindire sabari ngoche kogenda asegete kinkorigia kafe ose na kamia 2 gwikamenta 50 igoro lende ga wikanchiranywa soda ige menetina Olwake chiko bemia. Bono no musani uke bati bono nikagocha gochecha otataba naki ya musingi eyo kugenda kunywa ose emia ingo kunywera soda nchira tikandagire ayinundo ose yuga kabisa ingode bono abuno oli ngani gwatare serikali cruise because kebati kagotika kugora soda nchira tebena eretigaboke aigatere kabisa oboro bwae amanye kogenda sabandi goitu kitaragora soda igotagora soda the government has you know binde bwende kurutu bune niye kurute ensio kurute ru end of you kwa amana konyora yangusa yabatagerire kari kuri omosia yangusa igaseme serikali nabera abena no korana ki enchire ya moyo koreta ebesa kulinda sese moyo mwana inchi nendwani yokumwoboy ndasuke maega gemete serikali yatigire traikira so this budget 2.8 trillion projected by KRA is going to be happy task ko yikera just because ebintu biri are correct you know amache kunyu waste street guy you have to drink water like umuntu nabakonyora wona murangira bakunyura more than 3 liters a day so about 90 what I will do nearly like amacha ali na begeta ne choko chuba ne choko ta ne chuba na be kan nje na tara na the government has lost in one way or the other so that's what we are talking about bune sukali commenta so the abantu ba consume sukali abantu ba decide kokora ko nywe ndubi just because sukali ya mentor aina tukonya ukwalire mambia bono na bucha gwaka simya gekarege tugosanga so of course budget twara kwerechi wizara ibere isata singincho ye chensa na bega twakwanire meswadi ibere 3 use tax eriere propose twakwanira mangana tourism digital transaction ngwakwanira mangana betting excise duty juice drinks excise duty twaye kwanire amangana ya aviation industry kwaya kwanira but ntochiko korerororo na boigo basic commodities twakwanire sukali amachana na bintu binga bune karibu sana na mbarigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne mara gatano omweri obeka isato eri tusange asobwa memambia bono budget yo mwako 2026 2027 oboigo omuswada w'ekibesa o 2026 ensoko bwakire ensoko TV bwakire ka bwakire bya karibu sana ngoro kweri kimawe ngwa goruragi ngoro kiambu ono inale utakanjangia sinini senseme education education yomate amangana na tatu ase kere serikali etagete imokererio mwana inchi ebwente kurigererie ase chisemi erigereri na ase security na health security ya mentire security ya ndo je ba mentire abumbuya lakini bona education inakiwa koraba go ikijibesa nande still balimu bakorera mbaranyora besa chigo manage chisukuru iyo very bad nande bona ngagirete na serikali yabutari gukora buya bona ngagirete na education bona ngo chire koira na ebe munane ya matajiri okabatakamba bugati enze moyoko gende gusomia abana babo miyamana ono serikali nebonete liye nzeme yo na education nebonete ko bafirie because education ekerero muna kibaki akorete abana bange bakaira na chisukuru chikore chi university bono mwana gasomire na bagwenda kujisikali erigeri number 2 bono serikali ekonya kuimuko mangana yo komenta ebintu ibya basic commodities ibintu biri byengencho bono omanyete nonye kerote eteko kamengombe yao kwanza okuranyira agiri onyebekera masingira maya egere ko amabere one serikali ero serikali erete eteko kamu mwananchi etara mubekera masingira maya ye biashara amasingira ese kuligera liboni ye biashara akongete abantu abagusiye ke biashara okay ebinte ebikongete biamono no hichi kampuni chinde chiko sieke sauli ya ile hali ya juu ya ushuru ambayo inatosha so serikali inafaa iangalie hapo iwezi pata hiyo ushuru kama inaendelea kufinya mwananchi biamana
enoti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na imwe gatano mwerio beka isato twendere tugusangasa ubwamo ensoko bwakire ensoko bwakire buya karibu sana nje mpita moto gakuru manganya isa budget yo mwaka oyo lakini wode Kiambu budget yo mwaka oyo yango tabyo muralia ebinte ebinge bikolere se budget eyo tiranga kero mugeni yitu mbya mona sengenjo uvavanwire chinse amogete twachire kugundwanga eserikali yeye gotukwanire ebintu biri bya igoro so gotupumbaza lakini amangana ali amaya yo mwana inchi goba bisete ime ali aho gotumisa akere ba goteba igoro ya mwana yemegondo nga wika utwakanira mugondo itukulie igoro nakwane tuno muntu oyo mukuru wa Singisho County barabuwa bachagete gwakana mapema bagwakana ndi bakorasimishwa tari ngano gwanja kwabo ikone gento kiachagete kare bachagete mapema bari kwa barasimishire bandi gwakana agorasimisha ngonye turi gwakana mugondo gukuja kuirwa bosa igo kiranire ase county bono kyamanyire kuira na kiranire ase county at least nande bono kyamane kuira ne serikali yonsi ngabono bakirasimishire gecha serikali yonsi egento kebao muna sema ya uisekulire sha shaya toitire chibese bune bana inchi esengenjo yo boivi nande no babeke chibese chinyinge esengenjo amanyete nga chibese chino chibweta bachinyore bamana kurushia education egento geojigo benefit mwana inchi omonyene bono kuma banyoranga mwana inchi tada asitari bataile kwa mwana inchi baga a benefit nale gosaba umugoini uyu itonga na igunse itarwete na njino muntu bwa ngokora kini ale konyore njira tonyore bono nyondi twanyoro murayo itonyore tukwane nere buli ase studio momoreto tumubuli masoli amange ngochari gotuwakirisha buli kene gosaba abana bajikorara bunge twendere kunyanyazu ande basome tari njira bale kwenda bateruwe ndonga tuagitiri kyabere buyagere mbali basoma basome bamanyanga igende ba igewe tungo tokonya kere ko rasta mheshimiwa Kalonzo gaje tukwane gente kamo ngwaro je munambali yakumurukia paka kumutaje yetanga Kalonzo au kwane mangana munane ngenda ukwana je ne kasome tekyo mangana yo bulemu yichire ndieke lakini bono bamana utakurasimisha ngamba zikora ke bamaene ngengangero biamano kitiga nyasa tokonye abana abavunge bantu batu wakirisa senjera yekene era tokonye bunu mwana inchi. Asante. Ensoko bwakire. Ensoko bwakire. Karibu sana. Ismail Mogere. Neroyo. Nantene kamati kurwe samba. Magwa Nyamira town. Karibu sana kwa Magwa. Ono moitano na maliga manene. Nsemo kie. Kurwa samba. Yema wa Nyamira town. Yebano. Tumekando serikali yetu ete. Saa tuli gotokonya. Wabo kuli chibazo chao kwa nane mboli yao kwa yanda kwa tuza chiwe tororo. Ege ntoko yanda bara bunga na romba onto kaneti computer bao kale gachi na kisae ko akanira. Lakini haya malio motario na ande kwa ulisa kara gendo ngore. Agutara tokonya ama guta tatokonya. Ase konyango chera sirini magwawa la rangara ko mori usigisi. Bana baki ronki ya tokonya ikiaga ndata kona konya nyase onyoro gutakana ande gukikoira na tu. Igare ko be ko mwana inchi buya na enda akorero umaene. Bono nyata akorero umaene o mwana inchi kiro mwana inchi batoyo ole mwana nyumba nkumurerare ibona cyawe expect yera koba. Yebano. Na maliga manana lakini nende yasaye na tokonya. Biamano korwa magwawa enoti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano na imwe gatano mwari beka isatu ikerekeria turu chigokorera ase ensemo eyo ye budget ne finance bill yo mwaka oyo iga soko bwakire ensoko kiania eliogirie TV agora lituraigwa ensoko Hello bwakire bia Ishmael Mogere. Ishmael na. No maete raisi ya karago soka porwa teta gozako kenda kwa safara boka kina zile
chibilioni chirororo ange ibereiga kiri wono roche siva finance bill siva kono kutobekera roche chitokonye amonai ese roche wono ngachego chinga dimoro chego chia na chi toriere tu wono chia dera wono luete va comentar aquí ese curva que diversa na ni ya buena ka comment yebon wono ngachego roche se ngandi moro che ngoro neri bori kwa boriri neri bori na bori ni mo yo le ga go mo ngwano ni ra to ra ne ya ka biamono chidaika chetoni isato choka kurwabwo tokolde mambia yabono labda urairaniria na gukwanira binte bibara kwanira ubiri bitatu insaida ikanya onene ya mwega ninu kurwabwo no chikuru enkwana yomweryo asikolera mangana to kwanire na bananchi that we are in one accord nga the country nda the kwiraniro yo twarure na rabo mweryo the country is going to the wrong direction in terms of government uzokoligeli muna from the education sector no mugakolia ateva kurwa kuru Kiambu in short ekero we equip abantu bawo ose ekero education sector iko work that means you are broadening the tax base why abantu akuba ku school ngosoka bali gali bachikweligeli in short Uhuru Kenyatta, William Ruto, they have benefited from Kibaki because you have free education. Abantu basomera through free education, they are the one who are paying tax because they were more. People went to school. So, barabo, they want to limit abantu baba. You know, if you want to govern people, you go bakora so that imbaji komanya obuya. So in short, no nyene finance bill no nyene na bana abachenzi bajete to the streets. Oba saying njo yobo manye ba manyire what is rightful for them. Okay. That is the reason. So in short, kokeye budget education is just no to make sure people are not going to wake up from their sleep. So that ogendere ko batachana ko bagambere buno korteki buno target. So that is it. So those again to kende kyo moelio nkelinga na kwa the benefit the education sector ne bwana takwanda kuligerelwa asengenjo yo comment chibeza in short wana balimu abako na koleranga kulikwa what and what ekaroko tabanga kikwalikira balimu 100,000 teachers umanyako K a budget ya kwa education are you realistic? It's not. So ekenaki ko toro kingaki amaina mangana ya na yo muntu za roadside declarations. Okay. Chiriche o muntu ko tabunga ki ngabali mbali but in real sense they are not there because a budget should go up because abantu bamenda bali bamenda and that why are you saying and we are not and the budget yake ire aso okolera yonale ko tabanga a country yetu we need to wake up. You know, sometimes auto is answer with this government or any government here are saying you wotamanya. If the only thing the one to kokora nearing a kero monto manyanga who is there go say who is our leader. A mistake the one to is the leaders that we choose. That is why abana inchi tuwale meiru mosigo because tubuata abantu bajire gali babekere chinda chiabo number 1 aba MP baita I'm very specific aba MP baita but women rep and the MPs they have gone there babere no bachite chiro bagoliru they are not serving us they are serving omonto yomo oliokorata okobata yuna baakora. In short I can put it in a simple way babogoliri wobongo tali obongo bolitu abaeta by voting them babuguliri wobongo bulingaki ayebuna moko and parliament egende ketia. So that is the problem that we have had. Let us go back to the drawing board. We get the right leaders. Abarai bali for us. Tali abarai bali bakogenda umuntu ogenda uchikokolera umuntu instead yogotokola because into tuamwira. So in short I want to finish by saying this finance bill kwanda kutumisa mono whether none finance bill yaita kurumaga ya abantu ba rejected. Biamano aso usanga tu asangire mambia ya bono mwancho mulie kro muchakano wikira bono igana inde oyo no muchakano bokwanire budget yega singecho tu wizara tu akwanira ndo chena ninye choka tu wizara tu bwate chiri chikariretie ange 15 plus
igo baro ntubwate na inde kibarua kende igo bono igo twatwarire na ande deni kyo murigereria gochokwana chiseme kyo chinde ekerokeria engakira tuki guseri tukolinde ringa okorende bono sabari iga yachakiri gukwanira yaiga tugendera kuyakwanira mono kuritikere mugochea selinde kurumo kura chinsa 12 cheke mambo ikera bodiga abuno tuwikira omwerio wikeria nkyo na inde tumira ne 12 gwika isato nenusu nakwane eri tukoligia eri tariana Ishmael Mogera. Eye Nensoko TV.